nyob rau puag saum lub zos saum ib nta tsuas uas yog lub zos cuab kwv tij Hmoob Ntsuab. Niam huab tais Maum Nyaj Lwm zaum rawv ntawm ib sab, zov rawv txiv huab tais Maum Nyaj Lwm. Maum Nyaj Lwm os, nws tus mob ib hnub hnyav lawm zuj zus, ib hnub nws lub zog tsuag lawm zuj zus. Thaum ntej ces nws kuj tseem muaj zog sawv tau los nrog niam huab tais zaum tham, tiam sis ntev hnub ntev hmo ces Maum Nyaj Lwm pw luas saum lub lav sawv tsis tau, mov los noj tsis tau, hnov mob ncu nco puag hauv nrog cev tuaj xwb, haus dej los mob ncu nco puag hauv nruab plawv nruab plab tuaj xwb. Maum Nyaj Lwm tus mob cov tshuaj txhaum kuab taug txhaum uas puag thaum ntawd tau voos uas mob rau nws nrog cev rov qab huas tuaj loj lawm zuj zus. Ces nyob los ib tag kis Maum Nyaj Lwm os, nws txawj txawj xeeb txog nws tus me tub thiab tus ntxhais uas tau mus sib pab ua tsov ua rog nyob rau puag nram lub nroog Roob Zeb Quav Pom lawm. Maum Nyaj Lwm thiaj li phoj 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 sawv tau los. Thaum no niam huab tais tseem mus pub npua nyob rau nram nkuaj npua lawm. Maum Nyaj Lwm thiaj li maj mam sawv tib tug me ntsej muag daj tsuv, ho tes taw yuag yuag nkaj nkib lawm xwb. Thaum nws tsis tau muaj mob, txiv huab tais Maum Nyaj Lwm txawm hais tias nws hnub nyoog yuav nto 30 tawm xyoo, 35 xyoo lawm los nws tej me plhuv yeej tseem puv pab npawb thiab ntsia thauj nkaus ib tug tub hluas xwb. Tiam sis thaum nws mob mob yuag yuag li no, ntsej muag plhuv ntsws tag, ces nws ntsia zoo yam li ib tug neeg laus laus tag zog. Maum Nyaj Lwm maj mam mus lauj tau peb tug xyab coj los zes rau hauv qhov cub, ces Maum Nyaj Lwm txawm ncig yees tib tug tshee nyuj hnyo mus txog rau nram Maum Kaum. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag nws peb tug xyab ntawd tsa hlo rau saum ntuj thiab yom kiag hais tias, Kuv yawg Lwm Xeeb nawb, zaum no kuv tus me tub los yuav txog kuv lawm tiag tiag, mas kuv thov fiv koj ib tug txiv phaw twm dawb ntug peb taus, ib tug txiv laug tshis kub ntxeev peb ntxees, ib tug txiv tuam las npua peb xyoos, peb tug txiv laug qaib qua qawm, thiab 39 tswm xyab 39 ntshua ntawb, mas koj yeej meem mus pov mus puag, mus thaiv koj tus me tub xeeb ntxwv Zeej Yim nawb, thaiv li luag hniav ntaj hniav riam, thaiv kab mob kev nkeeg, tsis pub kom raug tus me tub Zeej Yim hlo li, kom ob tug me nyuam rov qab los dawb los huv, mus kom txog vaj los kom txog tsev nawb. Kuv yog koj tub xeeb ntxwv Maum Nyaj Lwm, mas hnub no kuv fiv txog koj, txawm koj nyob cuaj txheej ntuj yim txheej teb lawm los koj cia li nqis nruab nroos los pab los thaiv koj tus me tub Zeej Yim. Hais tag nrho li no, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag nws peb tug xyab txo nkaus rau saum lub ntsis xyoob uas ncho pa aub niab lawm puag saum ntuj. Thaum no huab dub huab doog khiav laim pes txias, tsua daj tsua dub txawm tuaj nplawm sis ntws zoo yam li txiv huab tais Maum Nyaj Lwm nws yawg Lwm Xeeb hnov txog nws tej lus thov tej lus fiv lawm ntag. Maum Nyaj Lwm os, nws txawj txawj xeeb txog nws tus me tub ces nws tuaj fiv li no tag, nws le rov qab mus txog ntawm taw rooj xwb ua ciav nws twb hla tsis dhau taw rooj. Thiab qhov Maum Nyaj Lwm tawm tuaj tau li no, mas tsuas yog hais tias nws siv nws cov khawv koob txheem nws lub cev lawm xwb. Tiag tiag mas nws lub zog muaj tsis txaus yuav txheem nws tus kheej lawm. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm ob tsa taw los tsa hla tsis dhau tus taw rooj lauj. Maum Nyaj Lwm txheem tsuj tsuav ib zaj khawv koob tag nrho ntxiv nws lub dag zog, nws tib hla tuaj mus los ua ciav thaum nws los hla kiag ntawm taw rooj, ces cov rab qhuav loj dhau lawm ua rau Maum Nyaj Lwm cov khawv koob ntawd ntaug zog. Nws txheem peb zaug Maum Nyaj Lwm thiaj li hla dhau ntawm taw rooj ntawd los mus rau hauv sab hauv tsev no. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm tib tug tshee nyuj hnyo lawm xwb, ces Maum Nyaj Lwm txawm los tib tug tshee nyuj hnyo los nto plaws los txog ntua ntawm nws lub txaj. Maum Nyaj Lwm zaum kiag pw nthi nraum toog, tib tug me txog siav qhiv. Tiam sis Maum Nyaj Lwm cov txuj uas nws siv tswj nws tus kheej li ntawm no, yog cov txuj uas kws tshuaj txwv kom Maum Nyaj Lwm txhob siv, vim rau qhov hais tias yog nws siv ces haj yam yuav ua rau nws cov mob ntawd huam loj tuaj xwb. Ua ciav tib pliag zoj niam huab tais rov qab zoj los txog, Maum Nyaj Lwm ntsej muag ces ntse ntshav liab ploog xwb. Nws thiaj li poob siab nthav, thiaj li tso sa ntws los ze zog rau ntawm Maum Nyaj Lwm thiab los xuas zog Maum Nyaj Lwm tej caj npab ua ciav sov so kub lug xwb. Niam huab tais thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Koj txiv, yog vim li cas kws tshua tiag tiag kom koj txhob siv koj cov txuj no ne, thiaj li tsis ua rau koj tus mob huam tuaj? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Koj niam, tsis muaj dab tsi os. Twb yog kuv hlawv ob tug xyab txho rau sab nraud, thov kom yawg pab pov wb tus me tub thiab tus me ntxhais xwb. Niam huab tais quaj quaj chim chim rau Maum Nyaj Lwm kawg nkaus, nws txawm cem rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Koj txiv, koj tsis hlub koj tus kheej los koj yuav tsum hlub peb cov niam tub thiab. Yog hais tias koj tsis zoo rov qab los, peb cov niam tub yuav ua cas nyob? Yog li lwm zaus koj yuav ua dab tsi koj yuav tsum xav kom zoo na. Peb sawv daws txhawj txhawj xeeb txog koj li os. Thaum no nyob li rau puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj, thaum ntxhais huab tais thiab tub huab tais Zeej Yim nkawd tau los sib ntsib sib pom, nkawd ob leeg ob me nus muag mas sib hlub sib nco kawg nkaus li. Zeej Yim los tsuas paub hais tias nws muaj muam, tiam sis tsis tau pom dua nws tus muam ib zaug hlo li. Ho ntxhais huab tais Ntshiab Si los yeej paub hais tias nws muaj ib tug tij laug, los yeej tsis tau pom dua nws tus tij laug hais tias zoo li cas. Sib ncaim puag thaum tseem yau yau tau ntau lub xyoo, nyias twb loj nyias tag, tav no mam tau sib ntsib. Ces thaum no lub Zeej Yim nws tau tiv thaiv tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Txawm hais tias nws ntaus yeej txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog 50,000 leej zaum no los tsis tau txhais hais tias nws yeej, vim rau qhov hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj tseem tshuav tag nrho yog 67,000 leej nkaus. Thiab nyob li zaum no txiv huab tais Zeej Yim 28,000 leej, nws cov tub rog twb tuag mus tag lawm 10,000 leej, tsuas tshuav li 18,000 leej lawm xwb. Ces txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog uas nws txeeb thiab ntaus tau los zaum no muaj tag nrho, ces tsuas tshuav li 3,000 leej tawm lawm xwb. Muab ntxiv rau Zeej Yim cov ces nyuam qhuav yog 21,000 leej tawm. Ho cov tub rog los sis cov pej xeem uas thawj hau rog Vam Muas coj tuaj tag nrho ntawd, ces muaj tag nrho yog 8,000 leej tawm xwb. Thaum no xav hais tias tag nrho Zeej Yim cov tub rog uas muab sib sau qhov ub qhov no los mus, ces nyuam qhuav muaj 30,000 leej xwb lauj. Nyuam qhuav txog li ib nrab ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog xwb. Tiam sis txawm li ntawd xwb los Zeej Yim nws yeej tsis tau ntshai li ntag, vim hais tias tam sim no nws twb muaj coob leej ntau tus txoj kev pab, uas yog thawj hau rog Vam Muas nrog rau nws tus me muam Ntshiab Si thiab Mooj Tab nrog rau Kav Tsawb lawv sawv daws nyob rawv ntawm nws ib sab thiab pab nws. Thaum no nyob li ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj, thaum uas tus tub rog xa xov rov qab phov neeg ntws los txog ntua hauv vaj loog, los txhos caug ntua ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj hauv ntej thiab hais tias, Txiv huab tais, peb mus ntaus tsov rog zaum no muaj peb lub rooj vag, ob lub qhuav qhawv tsis muaj dab tsi hlo li, ho ib lub tub rog puv nkaus. Yog li peb tus thawj hau rog thiaj li muab peb faib ua peb pab. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li npau taws vog thiab npuaj rooj ntxhias sawv rees tam sim. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li nthe qhov hais tias, Cov ntsej muag ruam, ua ciav nej ho tsis tsoo mus rau lub rooj vag muaj tub rog coob ntawd xwb, ib nrab ntawm nej xwb twb tseem ntau tshaj li lawv tag nrho lawm, es nej yuav mus ntshai lub rooj vag uas muaj tub rog coob zog ua dab tsi? Zoo li no ces kawg swb xwb. Txiv huab tais Nyiaj Looj twb yeej ntaus nqi tau lawm hais tias nws cov tub rog yuav swb ua ntej thaum uas cov tub rog yuav swb lawm. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li tsis tos ntev tos ntau, nws thiaj li npaj tawm tswv yim kom sai li sai tau yuav rov qab ua npluav rog zaum ob no, thiab npluav rog zaum ob no yog tag nrho nws cov tub rog lawm. Yog li txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li yuav tsum tau ceev faj kom zoo thiab npaj lub tswv yim kom ruaj khov txaus. Mas thaum no txiv huab tais Nyiaj Looj nws tshuav peb tug thawj hau rog uas yog cov thawj hau rog tshaj lij dua ntais. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li txib kiag rau nws tus thawj hau rog uas yog tus tshaj lij dua ntais ntawm lawv peb leeg no, lub npe hu ua Pov Hwm Theeb no. Pov Hwm Theeb yog ib tug thawj hau rog uas caj npab tes taw ntuj ntoo, ho ntsej muag liab ploog khov kho xwb ntag. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li hais tias, Pov Hwm Theeb, lub luag hauj lwm no kuv tso siab rau koj. Ces Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tsis tas yuav txog Pov Hwm Theeb li, Loov Kuam wb ob tug no xwb, thiab tsis tas yuav tso tag nrho koj cov tub rog li, tso ib nrab nrog wb mus xwb, wb yeej saib xyuas tau nyuag zeej yim ntawd lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias, zaum tas los ntawd kuv muab nyuag zeej yim no saib plho moj dhau lawm, thiaj li swb rog mus yam tsis txaus ntseeg. Yog li no zaum no kuv yuav tsum ua twb zoo, tsis pub kom sav tsam zoo li zaum tas los lawm. Hnov hais tias nyuag zeej yim ntawd tuaj teeb tau ib lub yeej rog nyob rau hauv zeeg tiaj puag tim lub ntug ntawm lub nroog Laj Tsawb no lawm, xam hais tias nws nam tuaj kiag rau hauv lub nroog no lawm ntag. Yog li no nws heev tsam kawg nkaus. Ces Mas Kaub thiaj li hais tias, txiv huab tais, yog hais tias kuv tus ntawm no tseem txov tsis tau nyuag zeej yim ntawd thiab, tsis tas yuav nqa kuv caj dab los rau koj txiav li. Kuv mam li muab kuv tus ntawm no lub caj dab txiav nqa los rau koj tib si. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus, yog hais tias koj txov tau nyuag zeej yim ntawd, kuv yuav muab nws sua plig kom zoo tshaj plaws rau koj uas yog peb hub nyiaj peb hub kub ntag. Thaum no lub Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd thiaj li hais tias, txaus txiv huab tais. Thaum no Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd thiaj li coj kiag 30,000 leej tub rog nrog nkawd ob leeg mus. Qhov uas Mas Kaub nws thov ciaj thov tuag kom txiv huab tais Nyiaj Looj tso lub luag hauj lwm no rau nws, mas vim yog hais tias leej twg ua tau lub luag hauj lwm no, ces yuav tau paj tshab paj ntsig yam siab thiab zoo nkauj kawg nkaus. Thiab Mas Kaub muab Zeej Yim saib qis kawg nkaus, nws thiaj li xav hais tias ib tug tib neeg zoo li Zeej Yim xwb, tsuas yog hais tias yuam kev los sis yog tseem tsis tau txog nws hmoov tuag xwb. Yog hais tias Mas Kaub nqis tes tuaj lawm, Zeej Yim yeej yuav nyob tsis tau Mas Kaub ib zaug hlo li. Thaum no lub Zeej Yim tuaj teeb tau lub yeej rog dav fo nyob rau hauv zeeg tiaj, nqis saum roob los mus txog ntua hauv zeeg tiaj no ces teeb kiag lub yeej rog loj kawg nkaus nyob rau hauv no. Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd coj tau 30,000 leej tuaj txog ntua rau sab nraud. Thaum no Zeej Yim nyob rau lub tuam tsev, hnov lub suab nruas txhib kev tsov rog rau toog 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 tam sim ntawd. Zeej Yim thiab nws cov tub rog nrog rau Zeej Yim tus muam Ntshiab Si lawv sawv daws nyob rau hauv no tseem tab tom sab laj lub tswv yim seb yuav ua li cas. Ces tam sim ntawd txawm muaj ib tug tub rog khiav tso sa ntws los hawm zog txhos caug zog thiab hais tias, hawm txog huab tais Zeej Yim, tam sim no nyob rau sab nraud txiv huab tais Nyiaj Looj ob tug thawj tub rog uas yog Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd tuaj txog rau sab nraud. Mas Kaub hais tias txhawm rau qhov kom txhob muaj kev tsov rog dab tsi, kom koj cia li mus ntsuas zog kom yeej Mas Kaub xwb, ces teeb meem tag. Ho yog tsis li ntawd, ces koj cia li nyoo swb rau txiv huab tais Nyiaj Looj xwb no. Thaum no thawj hau rog Vam Muas thiaj li hais tias, ua cas yuav heev ua luaj li? Nws txawm hais tib tug npau taws vog thiab sawv tsees tam sim. Zeej Yim thiaj li hais tias lawv tuaj pes tsawg leej. Thaum no tus tub rog ntawd thiaj li hais tias xam tag nrho yog 30,000 leej txiv huab tais. Ces Zeej Yim txawm nug kiag rau Mooj Tab hais tias yog peb tsis qhib rooj vag lawv tsoo puas tau nkag los? Mooj Tab txawm hais tias txiv huab tais tsis txhob txhawj, txog txij li yuav tsoo tau nkag los, yuav tsum yog lawv muab 10,000 leej tub rog coj los pauv, tuam kom tau tus ntaiv mas thiaj li yuav hla tau los xwb, tsis muaj leej twg kam ua li ntawd ib zaug hlo li. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias zoo kawg, yog li tsis txhob quav ntsej, kav tsij sab laj lub tswv yim txuas mus ntxiv. Thaum no Mas Kaub paub hais tias Zeej Yim tsis kam tawm tuaj ces nws qw ntuj qw teb, ces Zeej Yim poj niam tsis muaj poj niam kom mus nrhiav poj tiab los looj xwb. Thaum no thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, txiv huab tais tsis xyeej sij hawm, yog li ntawd nej leej twg muaj tsab peev xwm mus muab nyuag dev Mas Kaub ntawd qos qhov ncauj seb. Thaum no cov tub rog sawv daws muaj ib tug thawj hau rog lub npe hu ua Riam no thiaj li nas zog los pem hauv ntej thiab hais tias, thawj hau rog, nyuag yaus thov lees txais lub luag. Vam Muas thiaj li hais tias, thawj hau rog Riam, kuv xav hais tias tsis tas yuav txog koj los yeej tau. Riam thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, kuv tuaj txog tav no twb tsis tau muaj txiaj ntsig, tsis tau muaj qab num dab tsi tshwj xeeb yog kuv li hauj lwm li, yog li ntawd cia txoj hauj lwm no rau kuv. Ua ciav Riam nyuam qhuav tawm plaws mus, hnov lub nruas txhib kev tsov rog nrov toog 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 tam sim ntawd ua ciav lub nruas txawm ntsiag zog. Tib pliag zog tus tub rog txawm sim khiav tso sa ntawd los hawm zoj thiab hais tias, txiv huab tais, tus thawj tub rog Riam uas nej tso mus ntawd raug Mas Kaub muab txiav caj dab tuag lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias tso tus tshiab mus. Nws saib raws nws qhov hauj lwm thiab yeej tsis ntsia li, hais tib lo li no xwb. Ces thaum no thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, nej leej twg muaj tsab peev xwm yuav mus txov kom tau Mas Kaub? Thaum no muaj ib tug thiaj li tawm plaws los, Tus no lub npe hu ua Tuam Looj no. Tuam Looj thiaj li hais tias, thawj hau rog Vam Muas, tso rau kuv mam li ua tus mus kiag, cia li nqa kuv qhov cuab yeej los. Thaum no ces cov tub rog me txawm nqa kiag Tuam Looj qhov cuab yeej los yog tib rab maum taus. Tus hniav ces dav nkaus peb dos, ho rab taus ces tuab nkaus peb nti, hnyav lawm peb cheej. Nce hlo saum nws tus txiv nees duav saj zog phov nees ntws tawm plaws mus rau sab nraud, hnov lub nruas txhib nrov toog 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 thiab hnov lub suab ntaj sib thav nrov peb zaj. Ua ciav nruas txawm siv ntsiag zog. Tib pliag zog tub rog txawm siv los txhos caug ntua thiab hawm zoj hais tias, txiv huab tais, thawj tub rog Tuam Looj raug Mas Kaub muab tua tuag lawm thiab. Thaum no thawj hau rog Vam Muas thiaj li hais tias, tso rau kuv seb. Zeej Yim saib zoj thawj hau rog Vam Muas yog ib tug laus neeg uas ntxim yuav pab nws ua tau ntau txoj hauj lwm. Zeej Yim thiaj li hais tias, thawj hau rog Vam Muas, tos me ntsis tso, txoj hauj lwm me li no xwb tsis txog yuav txog koj. Kuv muaj ib tug thawj tub rog tseem yuav tuaj puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj tuaj, kuv tseem txib nws mus me ntsis hauj lwm lawm. Yog li no ib pliag saum no tsis ntev xwb nyaj nws yuav tuaj txog lawm raws li lub sij hawm uas tau teem tseg. Thaum no Tshiab Si thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, tij laug, koj tseem tshuav tus thawj hau rog twg uas tseem yuav heev txuj tshaj li ntawm no lawm thiab? Zeej Yim thiaj li hais tias, muam ntxawm, tej zaum koj tsis paub, tij laug tus thawj hau rog ntawd lub npe hu ua Kav Tsawb no. Nws yog ib tug muaj zoo txuj kawg nkaus thiab nws yog tus nyob nraim ntawm tij laug ib sab los tas li. Thiab tij laug yeej ntseeg siab hais tias txoj luag hauj lwm no yuav tsim nyog rau tij laug tus thawj tub rog ntawd xwb. Ces thaum Ntshiab Si hnov dheev hais tias yog thawj tub rog Kav Tsawb no, ua rau Ntshiab Si nws nco dheev txog nws tus qub Swm Phooj Ywg puag thaum uas nws tseem yau yau lawm. Thaum no Ntshiab Si thiaj li xav zoj hais tias tej zaum nyaj yuav tsis yog tib tug. Ua ciav tam sim ntawd tub rog txawm sim los hawm zog thiab hais tias, txiv huab tais, thawj tub rog Kav Tsawb tuaj txog sab nraud lawm, nws yuav los ntsib koj no. Zeej Yim thiaj li hais tias, cia li caw nws los. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li nkag kiag los rau hauv lub tuam tsev. Ua ciav thaum nws pom dheev zaum rawv tom ib sab yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj rhib. Kav Tsawb twb keev pom ib zaug qhov twg los dua lawm. Thaum no Kav Tsawb nws cim tsis tau hais tias tus ntawd ces tseem yog Ntshiab Si ntag. Thaum no Ntshiab Si saib zoj rau Kav Tsawb, nws pom dheev nws paub kiag lawm hais tias tus no ces txawm yog nws tus qub Swm Phooj Ywg uas yog Kav Tsawb uas tau sib ntsib sib pom puag thaum nws tseem yau yau lawm. Txawm hais tias nim no nkawd twb loj tiav nkauj tiav nraug tas, tsis thooj li puag thaum tseem yog nyuam yaus lawm, los vim yog Ntshiab Si xub paub Kav Tsawb ua ntej, ces Kav Tsawb txawm ntsia ntsoov rau Ntshiab Si. Thaum nws pom dheev xwb, Kav Tsawb yeej nyiag nyias lawm. Tiam sis Kav Tsawb cim tsis tau hais tias Ntshiab Si ces txawm yog tus ntxhais hluas nkauj me nyuam yaus puag thaum ntawd lawm. Thaum no Kav Tsawb txawm maj mam los txog ntua pem Zeej Yim hauv ntej deb nkaus peb dag ces nws thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, hawm txog txiv huab tais, tam sim no zoo li cas lawm xwb? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv twb npaj tiav lub tswv yim tag lawm, tiam sis tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj tso nws 30,000 leej tub rog nrog rau nws ob tug thawj hau rog tas li mloog cov tub rog los ceeb toom lawm mas, ob tug no yuav tsum yog txiv huab tais Nyiaj Looj ob tug thawj tub rog tshwj xeeb lawm ntag, ib tug hu ua Mas Kaub ho ib tug hu ua Loov Kuam no. Mas Kaub thiab Loov Kuam nkawd yog ob tug thawj hau rog muaj suab npe los ntev. Yog li kuv xav kom koj mus txov kom tau Mas Kaub, thiab txiav kom tau Mas Kaub lub taub hau rau Loov Kuam nqa rov qab mus fij rau txiv huab tais Nyiaj Looj, hais rau txiv huab tais Nyiaj Looj hais tias kom nws ntxuav nws lub caj dab kom dawb dawb tos, vim hais tias tam sim no kuv twb hov kuv rab ntaj tau ntse txaus lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv huab tais. Kav Tsawb thiaj li sawv tsees, nws txawm ib nyuag ntsia ib muag rau Ntshiab Si, xav zoj hais tias tus no ntag los txawm yog txiv huab tais tus muam. Thaum paub hais tias yog txiv huab tais Zeej Yim lossis yog nws tus phooj ywg tus muam lawm, Kav Tsawb thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa qhov muag tuaj ntsia nws ib muag hlo li. Thaum no Kav Tsawb thiaj li lauj zog tau nws rab hmuv, ces Kav Tsawb thiaj li mus nce hlo saum nws tus txiv nees thiab tawm plaws mus lawm. Thaum no thawj hau rog Vam Muas thiaj li mam noog rau Zeej Yim hais tias, tus no yog koj tus thawj tub rog los? Zeej Yim thiaj li hais tias, yog kawg, nws yog kuv tus thawj tub rog thiab yog kuv tus phooj ywg tib si. Nws yog tus uas kuv ntseeg siab tshaj plaws. Nws lub npe hu ua Kav Tsawb no. Kuv paub nws puag thaum kuv rov qab los txog rau lub teb chaws Laj Tsawb no lawm. Wb yog ob tug phooj ywg peem siav ciaj siav tuag dhau ntau txoj kev los lawm. Thaum rau Vam Muas thiaj li hais tias nws tseem yog ib tug nyuam hluas xwb es nws puas yuav muaj tsab peev xwm kov yeej Mas Kaub. Zeej Yim thiaj li hais tias kuv twb yog ib tug nyuam hluas xwb, kuv twb kov yeej Nyiaj Lis, yog li ntawd vim li cas kav tsab thiaj li yuav kov tsis yeej Mas Kaub? Thawj hauv rog koj tso siab tau. Ua ciav tib pliag zog lub nruas txhib kev tsov rog ntawd ntsiag zog, Kav Tsawb thiaj li phov ntees ntws rov qab los txog ntua thiab tso plhuav nrov poog rau pem hauv ntej no. Ntawd ces txawm yog Mas Kaub lub taub hau ntag. Thaum no ua rau cov tub rog sawv daws ntsia zom zaws tuaj mus rau Kav Tsawb. Kav Tsawb nqis plhuav saum tus txiv nees los thiab hais tias, Txiv huab tais, ntawm no yog Mas Kaub lub taub hau, nyuag yaus tua tau Mas Kaub lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd, nyob li ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj tus thawj tub rog Loov Kuam ne? Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Nyuag yaus twb tau faj lus rau Loov Kuam raws li txiv huab tais koj tau hais lawm. Loov Kuam thiab nws cov tub rog thim rov qab tag lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li. Ces thawj hauv rog Vam Muas thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, koj ua li ntawd no ntshe yog koj tab tom tsim tawm kom lub qhov cub cig loj tshaj li qhov qub tuaj xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv huab tais Nyiaj Looj yuav chim siab thiab npau taws heev, tiam sis nws yuav swb rog thiab los zis hauv ris tag yam tsis nco qab txog. Thaum no Mooj Tab uas yog tus txiv xav xwm nyob rau tom ib sab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, txawm yog kuv tus kheej kiag los kuv yeej ntseeg tsis tau hais tias yuav muaj yeej tau thiab nyob rau zaum no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, kuv twb ntseeg koj xwb. Yog li ntawd, yog qhov twg koj pom hais tias yuav swb, thov koj tsis txhob qhia rau kuv, vim kuv tsis xav paub ib qho pov thawj tim khawv qhov twg uas kom qhia tau hais tias kuv yog tus swb hlo li. Koj nkag siab lawm los Pov? Thaum no Mooj Tab tsis pom qab yuav teb li cas, Mooj Tab thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Zeej Yim thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, Yog li ntawd kav tsij nrhiav txoj ncauj ke seb yuav ua cas thiaj yeej xwb. Mas qhov Mooj Tab hais li ntawm no, Zeej Yim cov tub rog txawm yog npluav rog twg los yeej piv tsis tau yeeb ncuab tog ib zaug hlo li. Thiab nyob rau zaum no Zeej Yim tseem nqis tuaj rau hauv tiaj. Lub nroog Laj Tsawb yog ib lub nroog uas zoo tiv thaiv tiam sis tsis zoo tsoo, ntxiv rau Zeej Yim cov tub rog ua tsawg tshaj plaws thiab. Thaum no Mooj Tab yeej paub hais tias yuav tawm lub tswv yim twg los ntshe Zeej Yim yuav tsis yeej, tsuas tshuav tib txoj ncauj ke nyob tuaj rau nws nruab siab uas tsis kam qhia rau leej twg lawm xwb. Ces tej lub sij hawm no nyob rau ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj, nws yeej paub thiab xav twj ywm rau nruab siab hais tias txawm li cas nws yuav tsum yeej xwb. Tiam sis yuav kom txaus nws siab hlo thiab kom khib Zeej Yim tshaj plaws, tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj nws tau tsab cai lawm, lossis yog yam li rab txuas uas tam sim no nws tuav tau tog kos lawm. Ces txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li ua txuj xa ib tsab ntawv mus rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias tam sim no nws lub nroog ntsib kev kub ntxhov, muaj neeg phem yuav tuaj tsoo. Yog li no kom txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Xeeb Pov cia li tso tub rog tuaj pab nws. Yog raws li txoj kev txoj cai lawm, txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tsum pab lub nroog uas ntsib kev kub ntxhov los ntawm lwm tus tuaj tsoo, tuaj tsim teeb meem rau. Yog txiv huab tais Vaj Hmoob tsis kam cev tes los pab, thaum no kuj tsis tsim nyog yuav yog txiv huab tais Vaj Hmoob mus ntxiv lawm thiab. Ces thaum no lauj, nyob rau puag nraum lub nroog Vaj Hmoob, txiv huab tais txawm txhib rau nws tub rog hais tias, thawj txiv tsav xwm, tej teeb meem tej xov xwm uas kuv kom nej mus tshawb fawb ne zoo li cas lawm xwb. Ces Vwj Xeeb Pov ib tug txiv tsav xwm thiaj li nam ntxias los rau pem hauv ntej thiab hais tias, Hawm txog txiv huab tais, nyuag yaus twb tau tso tub rog mus tshawb fawb txog qhov tseeb ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj txoj kev txhaum lawm, tiam sis tau ntau lub hli los no, lawv yeej tseem txav tsis tau ti tsis tau ze li. Zaum kawg nkaus uas cov tub rog los ceeb toom rau nyuag yaus twb yog 20 hnub dhau los ntawd lawm. Vim hais tias txhua yam yuav tsum tau tshawb fawb kom meej tseeb tshaj plaws nyob rau hauv qhov chaw uas phom sij tshaj plaws. Yog li no cov tub rog thiab cov tub tshawb fawb thiaj li ua hauj lwm tau tsis raws siab xav thiab tsis ncav lub sij hawm luaj twg. Ua ciav tam sim ntawd ib tug tub rog cia li khiav tso sa ntws los txhos caug ntua thiab hawm zoj hais tias, Txiv huab tais, txiv huab tais Nyiaj Looj tus tub xa xov tuaj txog rau sab nraud xav los ntsib koj no. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog muaj teeb meem dab tsi cia li caw kom nws los seb. Ces txiv huab tais Nyiaj Looj tus tub xa xov thiaj li nqa kiag tsab ntawv tuaj txog ntua thiab hais tias, Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov, Nyuag yaus tuaj txog ntawm no yog muaj hauj lwm kub ntxhov. Txiv huab tais Nyiaj Looj tam sim no nws lub nroog tab tom raug yeeb ncuab los tsoo thiab tsim kev kub ntxhov. Yog li no txiv huab tais Nyiaj Looj nws ntshai hais tias nyob tsam nws cov tub rog muaj tsis txaus, yog li thiaj li xav thov koj li 30,000 leej tub rog mus pab txiv huab tais Nyiaj Looj ua kev tsov rog zaum no. Thaum no Vwj Xeeb Pov tsis pom qab yuav teb li cas. Tus uas los tsoo los yog nws tus xeeb ntxwv, ho tus nws yuav mus pab no ces ho yog tus uas nws ntxub thiab muaj kev chim siab ntsim siab rau tshaj plaws xwb thiab. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, ua li ntawd tsis txhob poob siab, koj cia li rov qab mus hais rau txiv huab tais Nyiaj Looj hais tias kuv mam li xa tub rog tuaj pab, peb hnub tom ntej no yuav tsum tuaj kom txog, kom txiv huab tais Nyiaj Looj muaj hauj lwm maj li cas nws yeej mam nqis tes ua ntej. Ces thaum no lauj, txiv huab tais Nyiaj Looj tus tub xa xaus ntawd thiaj li zoo siab hlo, xav twj ywm rau hauv siab hais tias zaum no yuav paub lauj, ob txiv tub no yuav rov qab sib tua ces seb yuav muaj ceem npaum cas. Nws txawm luag ntxhi thiab tawm los mus ua tib tug qhov muag qauj les lawm xwb. Thaum no Vwj Xeeb Pov ua tsis tau li cas, xav zoj hais tias thaum ntej twb muaj zoo caij nyoog muaj zoo fwv tsam, cas tsis muab nyuag Nyiaj Looj no ntsaig kiag xwb, haj tseem ua siab ntuj ntev los txog tav no, txog thaum kawg nws tseem rov qab muab tej nyuag kev cai quas dev no los yuam kom nkawd ob txiv tub rov qab ua tsov ua rog thiab. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ua ciav ib tug tub rog txawm sim rov qab los txhos caug ntua thiab hais tias, txiv huab tais, txiv huab tais Nyiaj Looj ib tug tub rog tuaj txog sab nraud xav los ntsib koj no. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, nyuag Nyiaj Looj no cas yuav muaj ntau hauj lwm ua luaj li. Tiam sis tus txiv tsav xwm uas Vwj Xeeb Pov hais kom mus tshawb fawb txog tej teeb meem qhov tseeb ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj txoj kev lim hiam ntawd, txawm ib nyuag ncav hau mus ntsia rau sab nraud, vim rau qhov hais tias nws xav rau hauv siab hais tias tej zaum ntawd tsam lam yog nws cov tub rog uas nws tso mus no. Ces ua ciav nkag kiag los cas yog tiag. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li nam ntxiag los rau pem hauv ntej nrog rau tus thawj tub rog nyuam qhuav nkag los ntawd. Ces tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hawm zoj rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab hais rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias, txiv huab tais, no tsis yog txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog uas nws xa xov tuaj, tiam sis no yog kuv cov tub rog zais uas kuv xa mus tshawb fawb ntag. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, tub rog zais no los? Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, yog kawg txiv huab tais, zaum no peb twb mus tau tshawb fawb thiab nqa tau pov thawj los lawm. Nyob rau hauv txiv huab tais Maum Nyaj Lwj lub qub vaj loog, lossis yog txiv huab tais Nyiaj Looj lub vaj loog tam sim no, peb tau mus tshawb fawb pom cov tshuaj txhaum uas nyob rau hauv thawj txiv tsav xwm Nyiaj Lis, uas yog tus txiv huab tais Nyiaj Lis uas txiv tub huab tais Zeej Yim tau muab tua tuag ntawd lawm. Muaj ib co tshuaj txhaum thiab cov taub ntawv uas txiv huab tais Nyiaj Looj tau sau tuaj mus rau txiv huab tais Nyiaj Lis ua ntej thaum uas txiv huab tais Nyiaj Looj yuav luag tuaj txeeb lub nroog ntawm no, hais txog tej tswv yim liam qias uas nkawd tau tsim tseg kom ua rooj ntxiab los cuab rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ntawd, muaj txhua yam pov thawj khov kho lawm. Yog li no, seb koj yuav tshaj tsab xov no rau txhua lub nroog ua ntej los yog koj yuav nqis tes tom ua ntej mam li tshaj tuaj tom qab. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus li, yog li ko ces tag kis xwb, cia li xa 30,000 leej tub rog mus puav thiab nkag mus ntes kom tau txiv huab tais Nyiaj Looj, cab kom tau nws lub caj dab los rau kuv tam sim no. Tsis tas yuav ua tsov rog, kuv yog ib tug txiv huab tais muaj kev muaj cai, kuv mam li sau ib tsab ntawv tso cai rau nej mus cab kom tau nyuag txiv huab tais Nyiaj Looj ntawd los xwb. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li sawv zoj thiab hais tias, kuv txiv, yog li ntawd cia rau kuv mam li ua tus leg qhov hauj lwm no. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, me tub, yog li ntawd ces txiv cia lub luag hauj lwm no rau koj. Ces thaum no lauj, Vwj Loov Thaij thiaj li tau kiag nws txiv tsab ntawv ntawd thiab coj tag nrho 30,000 leej tub rog tuaj mus rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb. Tiam sis nyob rau tib hmo ntawd xwb thiab ua ciav Mooj Tab nws txawm hnav nws cev khaub ncaws li ntsam, nws txawm thau nws tej cuab yeej li ntsam thiab thau nws cev khaub ncaws li ntsam coj los hnav. Ib tag hmo xob laim plws plias, ua ciav hnov aub tsem tib suab pom dub muag zoog xwb, ntsiag to lawm. Tus duab uas dub muag zoog ntawd ces txawm yog Mooj Tab tawm tuaj mus ntag. Mooj Tab rhais hnub qub puv nkaus duav thiab siav tib rab ntaj li ntsam rau ntawm duav, khiav tib tug me ntsiag to tuaj mus lawm lauj. Ces nyob rau hmo ntawd Mooj Tab txawm tuaj txog ntua rau rooj vag sab nraum no, tus ntsa yeej mas siab kawg nkaus, tseem siab tshaj li thaum ntawd txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nyob es nws kho lawm thiab. Hmoo Tab thiaj li thau hlo txoj hlua ntev ntev thiab muaj ib tug khawb ua peb ceg nyob rau nram tog tw hlua, tib fiav rov vwj tuaj mus rhais nrheev rau puag saum ib kis pob zeb nrov nrheeb. Ces Hmoo Tab thiaj li nce tsuag tsuag tuaj mus nto plaws rau puag saud, saib zoj deb nkaus li tsib dag rau tom ntej, tib tug tub rog tsaug tsaug zog pw qaj qaug nyov nrog rau tus tsau uas muab rhais tom ib sab. Ces thaum no Hmoo Tab thiaj li rov qab muab kiag txoj hlua ntawd coj los fiav si rau sab tom no, nws thiaj li nqis nrov zig zawg ntawd ti nkaus rau hauv no. Hmoo Tab txawm maj mam hlab lub rooj vag dhau lub rooj vag tuaj mus, ua ciav txog kiag lub rooj vag kawg nkaus uas yuav nkag mus rau hauv txiv huab tais Nyiaj Looj lub tuam tsev hauv nws chav pw lawm ntag. Hmoo Tab tab tom nyas dub lus tuaj mus ua ciav hnov nrov fwj tuaj mus, Hmoo Tab tig hlo saib no ob lub hnub qub dawb lias to tuaj mus. Hmoo Tab zam zog rau tom ib sab, ob lub hnub qub tuaj mus ntsia nrov npij nphooj rau tim phab ntsa uas nws pob zeb mas txawm lug xwb ntag. Hmoo Tab mam li tig saib kiag rau tom ib sab ua ciav txawm sis ya kiag peb lub tuaj mus, Hmoo Tab lauj zog nws rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb ua nws peb lub hnub qub ntawd rhia rheev rau tom ntej. Taw zom zaws pem tej nram tej los plaub tsib tug li ntsa. Txiv huab tais Nyiaj Looj twb yeej ntiav cov tub rog li ntsa no tuaj zov thiab tiv thaiv nws tus kheej los lawm ntev no lawm. Thaum no hnov cov suab li ntsa mas sib ntxhi chis chis chaus chaus xwb, tiam sis ntawd yog cov suab li ntsa uas lawv sib tham thiab lawv nrog Hmoo Tab sib tham lus ntag. Hmoo Tab thiaj li ntxhi teb rau lawv tib yam nkaus xwb thiab, txawm hais tias yog ntxhi thiab nyob deb li plaub tsib dag los lawv yeej hnov lub suab ntxhi ntawd. Hmoo Tab txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, Nej cov ntawm ko yog tsis xav tuag ces yeej meem txav kom deb thiab tsis txhob nyob ze ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj. Lawv thiaj li hais tias, Peb txaus siab tuag txhua lub sij hawm, tsuas yog hais tias koj muaj tsab peev xwm xwb, ho yog hais tias koj heev ces yeej meem nkag los ntag. Thaum no Hmoo Tab thiaj li thau kiag tau tej lub foob pob hmoov tshauv los tib nphoo rau av nrov poog ua nees ncho pa lug tam sim ntawd. Cov tub rog cov li ntsa ces tsis paub hais, cov hnub qub ces ya dub vog nrov fij fwj tuaj mus rau ntawm qhov chaw uas Hmoo Tab sawv ntawd, tiam sis thooj txhij thaum lub foob pob ntawd tawg, ces Hmoo Tab twb yaj ntshis nrog cov huab cua ntawd lawm thiab yeej tsis paub hais tias xyov yuav yaj rau qhov twg. Tab sis qhov tseeb tiag Hmoo Tab twb nce ntawm phab phab ntsa ntawd ntxeev ntawd rau sab nraud. Thaum Hmoo Tab mus txog rau sab nraud, cov tub rog li ntsa haj tseem coob tshaj li qhov qub. Lawv tua peb txoj hlua nyiaj uas khi riam rau nram qub qab tuaj mus teb khi nkaus rau ntawm Hmoo Tab sab caj npab, ob txoj khi nkaus rau ntawm sab caj npab uas Hmoo Tab tuav rab ntaj, ho ib txoj tuaj mus khi nkaus rau Hmoo Tab sab caj npab sab laug ntawd. Thaum no txawm muaj ob lub hnub qub ya nrov fwj tuaj mus tib teg rau ntawm Hmoo Tab pob ntha thiab ib lub tuaj mus tib teg rau ntawm nws xub pwg uas nws Hmoo Tab fiav si. Thaum lub sij hawm tsaus ntuj li no lawm, Hmoo Tab tsis tuaj yeem ntsia pom lwm tus lub qhov muag, tsuas yog pom dub muag zoog lawm xwb, thiab pom paub hais tias tus neeg tab tom ua dab tsi xwb, tiam sis ntsia tsis pom hais tias nws lub ntsiab muag nyob rau qhov twg li lawm. Ces Hmoo Tab thiaj li siv tsis tau nws cov txuj ntawd los kav tswj lwm tus. Muaj xya yim leej tub rog li ntsa ntawd thiaj li muab Hmoo Tab rub zog zoj kiag rau tim ob tug ncej ua nws Hmoo Tab ob sab tes ces nqa hlo. Cov tub rog li ntsa uas nyob rau sab nraud thiaj li nkag zom zaws los npaum nkaus cov pom kaj laug sab nkag tim phab ntsa xwb ntag, lawv nqis plhuav tid los txawb ntua. Ib tug thiaj li thau hlo rab ntaj dawb dias los mus twb nkaus rau ntawm Hmoo Tab caj pas, thiab hais rau Hmoo Tab hais tias, Cia rau kaj ntug tag kis peb mam li coj koj coj mus pauv nwj suab plig. Ces ua ciav kaj ntug tag kis los ua cas tsis pom Hmoo Tab rov qab los rau saum lub rooj sib sab laj. Hnub no twb yog hnub uas Zeej Yim yuav npaj sawv tsov rog lawm ntag, vim rau qhov Zeej Yim cov tub rog twb npaj txhij lawm. Ua ciav tsis pom thawj txiv tsav xwm Hmoo Tab li. Zeej Yim nrhiav rau ub rau no tsis pom. Ces Zeej Yim thiaj li nug rau cov niam ua mov los lawv hais tias ib tag kis laus no lawv yeej tsis pom thiab. Zeej Yim thiaj li ncaj qha mus txog tom Hmoo Tab chav, yaws hlo daim ntaub thaiv qhov rooj ntawd nkag kiag mus rau sab hauv xa ncig pes lees rau ub rau no. Ua ciav txaj chaw lawm du lug, Hmoo Tab rab ntaj los ploj lawm thiab. Zeej Yim paub kiag lawm hais tias zaum no Hmoo Tab yuav tsum nyiag kev mus ua ntej lawm. Hmoo Tab nws muaj cov txuj li ntsa, nws yuav mus lub sij hawm twg los yeej tsis muaj neeg pom. Thaum no Zeej Yim xav zoj tsis tau lawm lauj, li cas los yuav tsum mus pab kom tau Hmoo Tab. Ces Zeej Yim thiaj li maj nroos rov qab los txog ntua tom nws chav. Zeej Yim thiaj li kho tsuag tsuag cov khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau hnav tsuag tsuag thiab zoj kiag nws rab ntaj ev kiag tuaj rau nraum nraub qaum. Zeej Yim thiaj li nthe nqho rau cov thawj tub rog sawv daws thiab thawj tub rog Kav Tsawb hais tias sawv daws yeej meem npaj kom txhij, yuav sawv kev tam sim no lawm ntag. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tub huab tais, vim li cas thiaj li yuav maj ua luaj li? Zeej Yim thiaj li hais tias, Hmoo Tab twb mus ua ntej lawm, Thaum no Kav Tsawb nkag siab kiag lawm hais tias Zeej Yim txhawj xeeb txog Mooj Tab heev. Kav Tsawb thiaj li hais tias yog vim li cas no ua ciav Mooj Tab thiaj li tsis sab laj rau leej twg li? Zeej Yim thiaj li hais tias kuv muab maj dhau lawm, kuv hais tib qho kom yeej nkaus xwb ntshe Mooj Tab nws thiaj li yuav ua kom tau li kuv hais ntawd. Kav Tsawb thiaj li hais tias yog li peb yuav ua cas thiaj li zoo? Zeej Yim thiaj li hais tias tsis muaj lwm txoj hauv kev lawm, kav tsij maj nroos mus pab kom tau lawm xwb. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li ntaus thawj hlo coj tag nrho 30 tawm txhiab leej tub rog tuaj mus lub. Cia tag kis ntawd nyob rau hauv txiv huab tais Nyiaj Looj lub vaj loog, cov tub rog li ntsa thiaj li cab kiag Mooj Tab los txhos caug ntua pem txiv huab tais Nyiaj Looj hauv ntej. Ntawm Mooj Tab ntha to ob qho, ho ntawm xwb pwg los to tib qho, tsho ntuaj tas ho nqaij ces ntxi lus xwb, ntshav liab ploog xwb ntag. Mooj Tab paub hais tias yog siv nws cov txuj ntawm no, yuav tsum yog nws muaj zog txaus es kav tswj tau txhua leej txhua tus. Ho yog hais tias nws tswj tau ib tug lossis yog tswj tau txiv huab tais xwb, cov tub rog yuav tsum paub hais tias Mooj Tab muaj cov txuj no, thaum no ntshe Mooj Tab yuav tsis dim. Ces Mooj Tab thiaj li ua tsis siv nws cov txuj. Txiv huab tais thiaj li hais tias koj tus ntawm koj yog leej twg thiab leej twg yog tus tso koj tuaj? Mooj Tab thiaj li hais tias ib tug tib neeg lim hiam li ntawm koj tseem tos kom muaj neeg tso kuv mam li tuaj thiab los? Txawm yog hais tias koj yuav muaj cuaj txheej tub teg 10 txheej tub taw los kuv yeej yuav tuaj tua kom tau koj tus ntawm koj li. Txiv huab tais thiaj li hais tias zoo kawg, yog li kuv mam li saib seb koj nyuag ntawm koj yuav heev npaum li cas thiab yuav thev npaum li cas. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias hle nej lub kaus mom seb. Ib tug tub rog thiaj los ntsiab ntho Mooj Tab lub kaus mom tib chua nws Mooj Tab cov plaub hau dauv lias los mus, cov plaub hau ntev ntev ntxhee yees dawb paug. Thaum no Mooj Tab thiaj li tsa hlo taub hau tuaj mus ntsia kiag rau txiv huab tais. Txiv huab tais saib zoj ua ciav Mooj Tab ob lub qhov muag xiav lus. Tam sim ntawd nws tab tom yuav luag nthe xwb, ua ciav nws qhov ncauj rua u tau tes nkis tuaj mus rau Mooj Tab txawm maj mam zaum tib tug tu zog. Ces txiv huab tais txawm sawv tsees, thiab nws txawm tsa hlo nws sab tes tuaj rau cov tub rog thiab hais rau sawv daws hais tias nej na, cia li tso tus ntxhais no tam sim no. Thaum no tus tub rog li ntsa ruam tag, xav tsis txog hais tias txiv huab tais nyob nyob cia li hais kom tso Mooj Tab. Lawv sawv daws txawm ntsia rau Mooj Tab ntsia nruj nruj tuaj mus rau txiv huab tais, Mooj Tab lub qhov ncauj tab tom npag ib txhia lus. Ces ob tug ntawd paub kiag hais tias yog Mooj Tab siv txuj lawm ntag. Tam sim no nkawd thiaj li hais tias tsis tau, tam sim no txiv huab tais tab tom raug khawv koob lawm. Ces tos nco Mooj Tab twb tib chua kiag nws txoj hlua ntawd ua nws nkawd ob leeg nkaug nroos los mus, Mooj Tab tib dhia siab txij nkaus taub hau ntswj pes lees teb ncaws tuaj mus nrov nphoob rau ntawm nkawd ob sab pob tsaig ua nws nkawd ces fiav siv rov qab. Thaum no txiv huab tais tsis quav ntsej dab tsi, nws maj mam mus kev tib tug qaij du de tawm tuaj rau sab nraum no lawm xwb. Ho Mooj Tab thiab ob tug tub rog li ntsa nkawd tab tom sib ntaus sib tua nyob rau sab hauv, tiam sis txiv huab tais yeej tsis nco qab quav ntsej li lawm, nws tab tom raug Mooj Tab cov khawv koob. Cov tub rog nyob rau sab nraum no txawm hais tias txiv huab tais, yog muaj dab tsi? Txiv huab tais thiaj li hais tias tsis muaj dab tsi, tiam sis nws hais tib tug nim qeeb qeeb thiab tsuas yog ntsia ntsoov rau pem hauv ntej xwb, yeej tsis quav ntsej cov tub rog ntawd. Ces txiv huab tais maj mam tawm tuaj mus deb zuj zus deb zuj zus rau nraum no. Cov tub rog uas tab tom npaj txhij yuav sawv tsov rog tam sim ntawd, tib lub sij hawm ntawd nyob rau sab hauv Mooj Tab kiv pes lees, nws muab ob txoj hlua saw hlau uas khi ntawm nws ob sab caj npab ntawd fiav nplawm tuaj mus, tib nplawm tus ua nws nrov npiaj tsho ntuag rhe, nrab qaum ces chom cees nkag kaws, thiaj li fiav kiag ib txoj tuaj mus khi nkaus rau ntawm ib tug caj dab. Mooj Tab nplawm kiag ib txoj nram no lwg txoj ntawd tuaj mus tib teb ua nws caj dab tu nrho, ntshav ces txuas ntsos nyob rau sab hauv no xwb. Cov tub rog yuav nkag mus rau sab hauv los txiv huab tais twb tawm tuaj rau sab nraum no lawm, tsuas hnov nyob rau sab hauv ces nrov kig kig kloog kloog xwb. Tib pliag zoj Mooj Tab muab ob tug tub rog li ntsa ntawd tua tuag tas, ob tug nyob zov sab nraum rooj vag qhov rooj sab nraum no ua ciav tos nco ob rab ntaj teb nkaug kiag sab hauv no tuaj mus tshab plaws ncaj ncaj rau ntawm nkawd qe ntsej, teb ua nws tshab plaws ntawm nkawd ob leeg ob lub taub hau, lauj zog rab ntaj rov qab, nkawd zaum zog tuag kiag tam sim xwb ntag. Thaum no ib tug tub rog thiaj li tab tom nce kiag hauv tus theem ntaiv los txog ntua ntawm txiv huab tais thiab hawm zog hais tias txiv huab tais, yog muaj dab tsi nyob rau sab hauv? Thaum no Mooj Tab thiaj li tswj kiag nws cov khawv koob thiab hais rau tus tub rog ntawd hais tias tsis muaj dab tsi, cia li hais kom thawj hauv rog los ntsib kuv tom lub tuam tsev. Thaum no Mooj Tab hais li no, ces tus tub qhe ntawd xav hais tias ntshe yog txiv huab tais hais kom mus hu tus thawj hauv rog Pov Hwm Theeb los ntsib txiv huab tais no ntag. Ces thaum no tus tub qhe ntawd, tus tub rog ntawd thiaj li ncaj nraim mus hu tau pov hwm theeb los ntsib txiv huab tais nyob rau tom lub tuam tsev. Mooj Tab nws maj mam nyas thiab lawv txiv huab tais qab mus nyob deb deb ntawm txiv huab tais ib sab tswj txiv huab tais xwb. Pov hwm theeb thiaj li ncaj qha los ntsib txiv huab tais. Thaum no Mooj Tab cov plaub hau maj mam dawb ib txog zuj zus thiab nws sab zuj zus lawm xwb, vim rau qhov hais tias nws cov qhov txhab los ntshav loj kawg nkaus, thiab tam sim no yog hais tias nws nyob deb tswj lwm tus xwb mas yuav tsum tau siv zog kawg nkaus. Thaum pov hwm theeb los ntsib txiv huab tais, ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Nej sawv daws na, cia li ntes pov hwm theeb coj mus txiav caj dab tam sim no. Nws yog tus neeg ntxeev siab. Thaum no cov tub rog thiaj li sau zog los ntes zuag zog zoj kiag tau tus thawj hauv rog pov hwm theeb. Thaum no pov hwm theeb tib nriag nws cov tub rog swb zog rau ob sab, sawv daws mo rau tsi rov qab los. Pov hwm theeb thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus txhaum qhov twg? Ces txiv huab tais los sis yog Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj tseem tsis paub koj qhov txhaum thiab los? Koj tus ntawd koj twb yog neeg ntxeev siab ntag ne. Sawv daws cia li muab nws zoj coj mus txiav caj dab tam sim no. Ces cov tub rog txawm muab pov hwm theeb cab txoj mus txiav caj dab los ntawm Mooj Tab cov khawv koob uas kav tswj txiv huab tais ntawd xwb. Txawm hais tias txiv huab tais hais tu txhav nroj txhav nrees los sawv daws kuj tsis nco qab xav txog thiab ntsia txog qhov ntawm no hlo li. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Loov Kuam ne, Loov Kuam nyob qhov twg kom nws cia li los ntsib kuv tam sim no thiab. Thaum no Loov Kuam tsis paub dab tsi, nws txawm res ntxiag los txog ntua thiab hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus los txog ntawm no lawm, yog koj muaj dab tsi? Sawv daws cia li muab Loov Kuam zoj thiab coj mus txiav caj dab tam sim no. Thaum no cov tub rog sawv daws rov qab mo tsau tsi los muab Loov Kuam zoj kiag. Loov Kuam nthe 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 hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus txhaum qhov twg? Los txiv huab tais tsuas hais tib lo hais tias kav tsij cab coj mus txiav caj dab xwb, tsis txhob txham dab tsi ntau ntau. Ces lawv tau muab Pov Hwm Theeb thiab Loov Kuam nkawd txiav caj dab. Tom qab tau muab ob tug tub rog thawj hauv rog no txiav caj dab tag lawm, Mooj Tab paub hais tias tsis muaj dab tsi txaus txhawj, tsis muaj dab tsi txaus ntshai lawm. Mooj Tab thiaj li txhib kiag rau cov tub rog sawv daws hais tias, Tib pliag saum toj no, txiv huab tais Zeej Yim cov tub rog yuav tuaj ntawm no, nej sawv daws yeej meem qhib kev txais tos txiv huab tais Zeej Yim. Thaum no ua rau cov txiv tsav xwm thiab cov thawj hauv rog loj tshwj xeeb sawv daws txawm sib xam pes zaws hais tias, Txiv huab tais, lawv yog yeeb ncuab, vim li cas thiaj li qhib kev txais tos? Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li hais tias, Txij no tod, lub nroog ntawm no yuav muab rau txiv huab tais Zeej Yim lawm. Nws ib ke hais ib ke zoo yam li yuav raug zog tiag tiag, cov tub rog txawm pib pom qhov txawv. Ces cov tub rog thiaj li hais tias, Txiv huab tais, vim li cas koj thiaj li zoo li ntawd ko? Ces thaum no Mooj Tab nws sab kawg nkaus li lawm. Mooj Tab thiaj li tso plhuav txiv huab tais Nyiaj Looj tseg, Mooj Tab thiaj li tswj kiag rau tus thawj tub rog me uas nyob ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj ib sab ntawd. Thaum nws pom dheev hais tias Mooj Tab tshwm plaws tom txiv huab tais Nyiaj Looj lub rooj qub qab los mus, nws txawm ntsia kiag pom Mooj Tab ua ciav Mooj Tab qhov muag xiav lus tam sim ntawd, ces nws cia li txhav nrees tam sim thiab ntag. Tam sim ntawd ces txiv huab tais tab tom feeb yuav meej tsis meej, nws txawm siv thau hlo nws rab ntaj tib nkaug nram lub tooj tib teb rau ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj. Tiam sis txiv huab tais Nyiaj Looj ces khaub ncaws yuav khaub ncaws hlau, ces cov tub rog uas nyob ze ntawd thiaj li thau hlo ntaj hlo thaiv tam sim nrov nrheeb. Thaum no tus tub rog ntawd paub hais tias nws yuam kev lawm lauj. Cov tub rog sawv daws nkag siab nws yuam kev, nws yuav khiav los khiav tsis dim, ces nws thiaj li tig hlo nyob nram txiv huab tais Nyiaj Looj qub qab, muab ntaj twb nkaus txiv huab tais Nyiaj Looj caj dab, tsis pub leej twg txav los ze nws li ntag. Ces nws thiaj li ua tib zoo hais rau lawv hais tias, Kuv yuam kev lawm xwb. Los sawv daws yeej tsis mloog nws hais. Mas thaum no yog thaum Mooj Tab cov khawv koob rov qab plam zog ntawm tus neeg uas nws tswj lawm xwb, vim rau qhov hais tias nws sab dhau lawm thiab nws cov plaub hau twb dawb yuav tag. Mooj Tab thiaj li siv tag nrho nws cov txuj. Mooj Tab thiaj li tswj kiag tus tub rog ntawd kom cia li muab txiv huab tais Nyiaj Looj hlais caj dab tam sim. Tiam sis ua ciav Mooj Tab qhov muag pom plooj zis zuag, pom ntiaj teb cia kiv pes lees, nrov zib hauv Mooj Tab pob ntseg ua rau nws cia li ntog nrov toog tam sim ntawd. Hnov suab qw hij hij huaj huaj, thiab cov suab ntawd txawm maj mam ntsiag zus ntsiag zus, vim hais tias thaum no Mooj Tab nws tsaus muag kiag lawm. Tom qab thaum lub sij hawm uas Mooj Tab tau siv tag nrho nws cov txuj los mus txov kom tau txiv huab tais Nyiaj Looj, Mooj Tab cov plaub hau dawb thoob plaws tag nrho nws lub taub hau lawm, vim rau qhov hais tias nws sab thiab siv nws cov txuj tag nrho nws lub peev xwm los mus kav tswj cov tib neeg uas nyob ze ntawm txiv huab tais, kom cia li muab txiv huab tais Nyiaj Looj tua pov tseg. Thaum kawg nkaus muaj ib tug tub rog uas yog nws tau ua yuam kev, Vim yog nws raug Mooj Tab kav tswj, nws nkaug rab ntaj tuaj mus rau txiv huab tais Nyiaj Looj, tiam sis muaj lwm tus los thaiv tau. Ces thaum uas nws yuam kev lawm, tsis paub yog vim li cas, tiam sis txawm li cas los txiv huab tais Nyiaj Looj yuav tsum ntes nws coj mus tua pov tseg xwb. Thaum no yog lub zoo fwv tsam, yog nws tsis kuj txiv huab tais Nyiaj Looj ces ntshe nws kawg raug tua pov tseg. Nws thiaj li tig hlo tuaj nram txiv huab tais Nyiaj Looj nraub qaum, thiab muab rab ntaj twb nkaus rau ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj caj dab. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li rov qab siv tag nrho nws cov txuj ua zaum kawg. Vim hais tias thaum lub sij hawm no mas Mooj Tab cov txuj plam pluj plhuav ntawm cov neeg uas nws kav tswj lawm xwb, vim nws sab kawg nkaus li lawm. Ces Mooj Tab nco tsis tau hais tias zaum kawg nkaus uas nws siv nws cov txuj no yog ua li cas, tiam sis ua ciav Mooj Tab xeev los, nws mam maj mam sawv los tsa qhov muag xam taub hau ncig rau ub rau no, ua ciav tsuas pom cov tib neeg cov tub rog mas ua vig ua voog rau ub rau no. Mooj Tab mam li maj mam xauj saib zoo zoo, nws lub qhov muag tseem nro npli. Thaum Mooj Tab pom kev tseeb zog, nws mam saib no ua ciav txiv huab tais Nyiaj Looj pw tib pob, caj dab lem cees, ntshav ces meem mias thoob plaws ib cheeb tsam ntawd. Mooj Tab cov txuj kav tswj tus tub rog ntawd, yuam tau tus tub rog ntawd muab txiv huab tais Nyiaj Looj tua tuag lawm tiag tiag. Thaum no lauj, thaum uas txiv huab tais Nyiaj Looj tuag lawm, cov tub rog tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav los sawv txiv huab tais Nyiaj Looj qhov chaw, vim lawv sawv daws yeej paub meej tseeb hais tias txiv huab tais Zeej Yim tab tom yuav coj tub rog tuaj mus. Ces sawv daws yeej hnov txog txiv huab tais Zeej Yim lub koob npe, uas nws cov tub rog tsawg los yeej tuaj yeem muaj yeej cov tub rog coob los lawm ntau npluav. Thaum no tus txiv huab tais uas phem dua ntais thiab tsis nyaum dua ntais khov kho txib kom lawv mus tua txiv huab tais Zeej Yim rau ub rau no txoj sia tu lawm, thiab tsis tas li tseem los tu rau ib tug tub rog dog dig xwb. Ces thaum no lawv tsis paub hais tias yuav ua li cas mus ntxiv lauj. Leej twg los kuj yeej xav ua huab tais, tiam sis paub hais tias yog sawv tsees ua huab tais tam sim ces cia li khaws cug txiv huab tais lub txim, theej txiv huab tais lub txhoj tam sim lawm xwb, vim hais tias Zeej Yim twb tuaj ze ze lawm. Ces cov tub rog thiaj ntshai tawg khiav ua vig ua voog rau ub rau no. Cov thawj txiv tsav xwm paub hais tias lawv txib los tub rog tsis yuav lawm, vim tam sim no tub rog tab tom ntshai Zeej Yim kawg nkaus. Ces Mooj Tab pom li no, Mooj Tab thiaj li paub kiag lawm hais tias Zeej Yim nws yeej lawm lauj. Tiam sis zaum no Zeej Yim lub hom phiaj tiav hlo mus lawm ib qib, tsuas tshuav qhov uas thaum ntawd Zeej Yim tau tham rau Mooj Tab lawm xwb, hais tias tom qab yog hais tias Zeej Yim txeeb tau lub nroog Laj Tsawb, ces Zeej Yim yuav rov qab coj lub nroog Laj Tsawb ntawm no coj mus fij rau nws txiv. Tom qab ntawd ces ntshe Zeej Yim yuav ua ib siab coj tus neeg uas nws hlub los nrog nws nyob ua ib ke sib sau ua lub neej lawm xwb. Txhais tau hais tias Mooj Tab lub luag hauj lwm ces tiav tag li no lawm, thiab Mooj Tab los nws kuj tsis xav nyob ntsia lwm tus ua neej rau yus ntsia mob lub siab. Ces Mooj Tab nws thiaj li xaub xuav qhov ntawd tawm los mus. Thaum no Zeej Yim tuaj txog, ua ciav cov tub rog twb qhib rooj vag dav fo tos Zeej Yim. Zeej Yim tuaj txog rooj vag sab nraud, Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias, ua ciav hnub no txiv huab tais Nyiaj Looj ho lam qhib rooj vag dav fo tos Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li hais tias, cia li hais kom txiv huab tais Nyiaj Looj luag nws ob yav txha tuaj teem caj dab rau kuv tam sim no. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li hais tias, txiv huab tais Zeej Yim lauj, tam sim no peb sawv daws thooj siab koom ntsws lawm hais tias peb yuav tsis sawv tsov rog nrog koj, peb yuav los ua koj li tub rog, los ua koj li thwj tim. Txhiab niaj lawm ib txhis yuav tsis ntxeev siab thiab nrhiav dua tus huab tais tshiab ntxiv lawm. Zeej Yim thiaj li luag ob suab nrov nrov thiab hais tias, xav tsis txog hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj yuav ntes kuv es yuav siv lub tswv yim qis tag npaum no. Tus thawj txiv tsav xwm nyob rau puag tom rooj vag txawm nam ntxiag los ze zog. Zeej Yim cov tub rog txawm rub hneev nrov nrib nrawj tam sim tuaj mus rau tus thawj txiv tsav xwm uas yog txiv huab tais Nyiaj Looj cov txiv tsav xwm ntawd. Zeej Yim paub hais tias tus thawj txiv tsav xwm ntawd xwb txawm los ze npaum twg los yeej ua tsis tau li cas rau Zeej Yim. Ces Zeej Yim thiaj li tsa hlo nws sab tes kom lawv sawv daws qhau lawv cov hneev txo nqis, tsis txhob taws hneev li ntawd tuaj mus rau tus txiv tsav xwm. Lawv thiaj li tso lawv cov cuab yeej nqis zom zaws. Thaum no tus txiv tsav xwm ntawd thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, peb twb ntshai nyob tsam koj tsis ntseeg li ntawd ko, thiaj li nqa txiv huab tais Nyiaj Looj lub thwj tuaj mus rau koj. No ces txawm yog txiv huab tais Nyiaj Looj lub thwj ntag. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li muab kiag ib lub pob zeb tsa hlo, yog lub pob zeb ntsuab ua tus zaj txaij kauv yees. Tiam sis lub pob zeb ua tus zaj kauv yees no, nyob rau hauv qab mas yuav muaj ib tug ntawv. Tus niam ntawv ntawd sau txog thawj thawj tug txiv huab tais uas los tau tsim kho lub nroog Laj Tsawb ntawm no lub npe xwb, thiaj yuav tsis tuaj yeem hloov tau mus ua lwm tus li. Yog tsis li ntawd mas yuav xam tau hais tias tus txiv huab tais ntawd yog tus txiv huab tais ntxeev siab thiab yog neeg phem xwb, thiaj li yuav tuaj yeem hloov tau lub npe ntawm no mus ua dua lwm lub. Thaum Zeej Yim pom kiag lub thwj lossis lub pob zeb ntsuab ntawd Zeej Yim thiaj li hais tias, txiv huab tais Nyiaj Looj xav hais tias ntshe ib lub pob zeb li ntawm ko xwb yuav dag tau kuv tus ntawm no no los? Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li ib nyuag yoj teg rau nram qaum qab, ces lawv txawm nqa kiag tau tib pob thooj khaub hnab dab tsi tuaj cev kiag rau tus thawj txiv tsav xwm ntawd. Tus thawj txiv tsav xwm ntawd thiaj li hais tias, txiv huab tais, peb ntshai tsam koj tsis ntseeg, thiaj li txiav txiv huab tais Nyiaj Looj lub taub hau tuaj rau koj ntawm no ntag. Nws txawm muab lub khaub hnab ntawd tib pov tuaj mus nrov toog nrov nrov rau ntawm txiv huab tais Zeej Yim tus txiv nees hauv ntej. Zeej Yim thiaj li ib nyuag yoj teg, tus tub rog thiaj li mus muab kiag lub khaub hnab ntawd nthuav tsuag tsuag saib zoj ua ciav txiv huab tais Nyiaj Looj lub taub hau nyob rau hauv tiag. Thaum no lub ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav, leej twg yog tus txiav tiag. Ua ciav Zeej Yim twb tuaj tsis tau txog, txiv huab tais Nyiaj Looj taub hau twb tu tag zoo li ntawm no. Zeej Yim thiaj li ntaus nqi tau kiag lawm hais tias yuav tsum yog Mooj Tab li txawj teg lawm ntag. Mooj Tab tib leeg xwb thiaj li yuav yuam tau lwm tus los ntawm kev uas ntsia ntawm lub qhov muag xwb, tsis lam muaj leej twg yuav ruam txaus es cia li nce mus txiav txiv huab tais Nyiaj Looj caj dab zoo li ntawm no. Thiab yog hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj tsis raug Mooj Tab cov khawv koob no, yeej yuav tsis lam muaj leej twg txav tau ti ib zaug hlo li. Thaum no Zeej Yim tsis tau nqis tes thau nws rab ntaj tawm los, tsis tau muaj ib tug tub rog qhov twg nqaij ntuag ntshav rog rau kob tsov rog zaum no, tiam sis Zeej Yim cia li tau txais txoj kev muaj yeej yam uas nws xav tsis txog hlo li. Zeej Yim thiaj li hais tias, zaum no peb muaj yeej lawm lauj, cia li tshaj tawm rau cov tub rog sawv daws. Thaum no lub suab nruas nrov toog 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 toog, nrog rau lub suab raj nrov ntxheb mus thoob plaws txuas txias qhov chaw ib cheeb tsam ze no. Ces Zeej Yim thiaj li txhib kom tub rog muab txiv huab tais Nyiaj Looj lub taub hau rhais rau puag nraum zoov ziab tshav. Zeej Yim thiaj li coj nws cov tub rog nkag los rau sab hauv vaj loog hauv no. Ua ciav thaum Zeej Yim los txog yeej tsis muaj dab tsi piam sij ntau yam li ntag, tsuas yog hais tias muaj ob peb tug tub rog uas raug Mooj Tab muab tua tso tseg. Thaum no Zeej Yim txawm txav zog mus saib, cov no yog tib co tub rog li ntsa xwb. Thaum tus huab tais tuag lawm, cov tub rog sawv daws thiaj li nyoo swb rau Zeej Yim, txawm hais tias lawv muaj tub rog coob tshaj los xij. Ces thaum no Zeej Yim saib cov qhov txhab uas cov tub rog li ntsa ntawd raug tua tuag ntawd, Zeej Yim yeej paub hais tias tus hniav ntaj no yuav tsum yog Mooj Tab xwb. Zeej Yim thiaj li nug hais tias tus tsim tej teeb meem no nws mus dua qhov twg lawm. Thaum no thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, txiv huab tais, lub sij hawm maj ceev heev, nyuam yaus thiaj li tsis nco qab soj saib. Tiam sis txiv huab tais Nyiaj Looj nws tsis yog tuag los ntawm tus poj niam ntawd sab xib teg. Nyob nyob cov tub rog nyob rau hauv no cia li rov qab sib ntxeev siab. Muaj ib tug tub rog siab tawv kawg nkaus, nws thau hlo nws rab ntaj los mus nkaug txiv huab tais Nyiaj Looj, tiam sis txiv huab tais Nyiaj Looj nws muaj cev khaub ncaws hlau thaiv lawm. Tiam sis tus tub rog ntawd kuj ntxeev hlo tuaj nraum txiv huab tais Nyiaj Looj nraub qaum, thiab muab rab ntaj coj los hlais txiv huab tais Nyiaj Looj caj pas. Txog thaum kawg, nws kuj raug cov tub rog sawv daws muab tua tuag lawm thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv tsuas nug hais tias tus neeg tsim cov teeb meem no mus dua qhov twg lawm xwb, tus uas muab ob tug tub rog li ntsa ntawd tua na. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, nyuam yaus tov txim, nyuam yaus tsis paub tiag tiag. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, koj yog ib tug txiv tsav xwm, ua ciav koj hauj lwm tsis nto li. Tus neeg tsim teeb meem loj npaum no koj tseem cia nws dim rau qhov twg lawm thiab? Ua rau tus tub tus thawj txiv tsav xwm ntawd tsis pom qab yuav teb li cas. Ces Zeej Yim thiaj li cov tub rog thiaj li nkag kiag mus rau lub tuam tsev. Zeej Yim thiaj li nce hlo mus zaum rau saum txiv huab tais lub rooj uas yog lub rooj loj dua ntais. Thaum no Zeej Yim, tus thawj hau rog Kav Tsawb thiab Vam Muas nkawd, thawj hau rog Vam Muas thiaj li hais nrov nrov hais tias cia li coj cov neeg txim nkag los. Ces tus txiv tsav xwm puas tab ntawd thiaj li raug cab kiag nkag los ua ntej. Zeej Yim thiaj li hais tias, koj yog tus thawj txiv tsav xwm loj nyob rau hauv no los? Tus txiv tsav xwm ntawd thiaj li hais tias, yog kawg txiv huab tais. Nyuam yaus ces txawm yog txiv huab tais Nyiaj Looj tus thawj txiv tsav xwm loj thiab muaj peev xwm dua ntais ntag. Tiam sis txij hnub no mus nyuag yaus yuav thov teev hawm thiab ua hwm txiv huab tais Zeej Yim tib leeg xwb. Yog li thov txiv huab tais koj lees txais nyuag yaus ua koj ib tug thawj txiv tsav xwm thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, koj yog txiv huab tais Nyiaj Looj tus thawj txiv tsav xwm, tiam sis txog thaum kawg koj tseem rov qab ntxeev siab rov tawm tuam ntuj tau rau nws thiab. Yog li kuv yuav muab koj rau txim tas nws, koj yuav raug nplawm 30 nplawm thiab raug xa rov qab mus ua neeg pej xeem nyob nrog dig lawm xwb. Koj yuav tsis muaj ib tsab cai qhov twg sawv tau los ua nom ua tswv ntxiv lawm, vim rau qhov hais tias koj yog ib tug neeg ntxeev siab. Txawm yog koj nrog kuv nyob mus los laus hnub yog tom ntej txhob muaj neeg tuaj haub ntxias koj xwb, yog hais tias muaj neeg tuaj haub ntxias koj, koj yeej yuav rov ntxeev siab dua. Yog li kuv yuav tsis lees txais ib tug neeg zoo li ntawm koj. Tub rog cia li cab nws coj mus nplawm. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm no quaj qw quaj qw thiab cem rau Zeej Yim kawg nkaus, niag ntsej muag ruam tsis muaj ruam, luag tej los pab xwb los tseem tsis kam thiab, cem lwj cem liam thiab nto lwj nto liam rau Zeej Yim. Tiam sis Zeej Yim kuj yeej tsis quav ntsej. Mas qhov Zeej Yim tsis txib kom tub rog muab nws txiav caj dab los vim yog txiv huab tais Nyiaj Looj twb tuag lawm, ces tus txiv tsav xwm mam li ntxeev siab. Yog tias tus txiv tsav xwm no nws ntxeev siab ua ntej thaum txiv huab tais Nyiaj Looj tsis tau tuag, ces txawm yog nws los pab Zeej Yim los Zeej Yim yuav txib kom tub rog muab nws txiav caj dab xwb. Tiam sis qhov nws ntxeev siab pab Zeej Yim no vim yog nws tsis muaj txoj hau kev mus tom ntej lawm, ces Zeej Yim thiaj li rau lub txim sib rau tus thawj txiv tsav xwm no xwb. Thaum no ces txawm los ob tug thawj tub rog los txhos caug ntua pem hauv ntej. Zeej Yim txawm hais tias, neb ob tug ntawd ko hu li cas no? Ces ob tug thawj tub rog ntawd txawm hais rau Zeej Yim hais tias, yog koj yuav tua ces cia li tua xwb, tsis tas yuav noog ntev noog ntau. Zeej Yim thiaj li hais tias, tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj twb tuag lawm, neb yuav los ua kuv cov thawj tub rog los yeej tau kawg. Thaum no tus tij laug hlob thiaj li teb ntua hais tias, wb tus thawj coj yog txiv huab tais Nyiaj Looj, txawm nws yog ib tug neeg zoo neeg phem los yav tas los nws yeej kheev yog wb tug thawj coj. Nim no nws tuag lawm los vim yog wb saib xyuas nws tsis zoo xwb, yog li wb lub txim yeej tsim nyog tuag lawm, cia li coj wb mus txiav caj dab pov tseg lawm xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis ua li cas, txawm li ntawd los kuv yeej lees txais yuav neb los ua kuv ob tug thawj tub rog. Thaum no tus kwv yau thiaj li hais tias, koj yuav kom wb ntxeev siab rau txiv huab tais no los? Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv tsis tau kom neb ntxeev siab, tiam sis yav tag dhau los kev ntsim siab tsuas yog ntawm txiv huab tais thiab kuv wb xwb. Tej tub rog tej tub qhe tsuas ua raws li txiv huab tais tau txib xwb. Tiam sis tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj twb tuag lawm, thiab tsis yog neb txoj kev txhaum. Yog neb ho xav hais tias kuv meej mom qis dhau tsis tsim nyog rau neb ua kuv tus thawj tub rog los kuv tsis xav li cas, tiam sis ntshe kuv yuav khuv xim heev uas yog plam neb mus lawm. Yog li ntawd kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau neb, ces cia rau neb mus neb. Tub rog cia li muab nkawd daws. Thaum no lub Kav Tsawb saib rau Zeej Yim, ua ciav tus neeg uas txaus siab los pab Zeej Yim, Zeej Yim ho tsis yuav. Tiam sis tus neeg uas twb tsis txaus siab hlo, cas Zeej Yim ho yuav lees txais thiab ntxias ua luaj li. Thaum no nkawd ob kwv tij ntawd thiaj li raug daws hlua uas nws hlua plam plhuav xoob xuav los mus. Nkawd ob leeg thiaj li xuas xuas nkawd tej yav tes yav taw uas raug zoj khov kho ntawd. Ob tug me plaub hau ntxhov txoog, nkawd ob kwv tij txawm sib sib ntsia, ua ciav txiv huab tais Zeej Yim yuav ua zoo ua luaj rau nkawd. Thaum no nkawd txawm tig hlo nraub qaum rau txiv huab tais Zeej Yim, maj mam los tab tom yuav luag tawm rau sab nraum no. Tus tij laug thiaj li tig hlo rov qab los txhos caug ntua thiab hais tias, hawm txog txiv huab tais, nyuag yaus lub npe hu ua Liab no, yog txiv huab tais tsis xyeej thov txiv huab tais lees txais nyuag yaus ua txiv huab tais ib tug tub rog. Txawm hais tias yuav ciaj yuav tuag los nyuag yaus yuav nyob nraim ntawm ib sab thiab tiv thaiv txiv huab tais kom txog qhov txoj sia tu nrho, yam uas tsis tau teev hem ib tug txiv huab tais twg los dua hlo li. Thaum no tus kwv los thiaj li txhos caug ntua tib yam nkaus thiab hawm zog rau Zeej Yim thiab hais tias, txiv huab tais, thov koj lees txais wb ob kwv tij Liab thiab Dub los ua koj ob tug tub rog. Zeej Yim thiaj li sawv tsees thiab luag nrov nrov hais tias, yog lawm lauj, kuv xav hnov neb ob lo lus ntawm ko xwb. Cia li sawv los, muaj hmoo kawg uas kuv tau neb los ua kuv ob tug thawj tub rog. Yog li cia li sawv. Thaum no ob tug tub rog ntawd thiaj li zoo siab hlo thiab sawv tsees los. Nkawd zoo siab kawg nkaus uas Zeej Yim yog ib tug txiv huab tais muaj pluas siab dawb huv thiab dav fo rau cov tub rog sawv daws txawv hlo li txiv huab tais Nyiaj Looj. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Liab thiab Dub, kuv xav paub hais tias neb puas pom tus poj niam uas los tsim teeb meem thiab tsim kev kub ntxhov rau txiv huab tais Nyiaj Looj nyob rau lub vaj loog no. Thaum no Dub thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus pom tseeb kawg. Nws yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj rhib, tiam sis cov plaub hau dawb paug, Zoo yam ib tug neeg muaj txuj siab kawg nkaus, txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog tshwj xeeb uas yog cov tub rog li ntsa twb kov tsis yeej. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd nej nyob rau lub vaj loog no los ntev, ntxim nej yuav paub hais tias cov kev tawm hauv vaj loog no mus muaj pes tsawg txoj. Cia li txhib tub rog mus nrhiav rau txhua txoj ncauj kev nrhiav kom tau, thiab coj kom tau nws rov qab los. Txwv tsis pub kom nej ua raug nws ib qho twg lawv taw qaib li. Yog tsis li ntawd ces muaj lub txim tuag xwb, nkag siab lawm los Pov. Thaum no Liab thiab Dub thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais, ua tsaug qhov koj muab lub luag hauj lwm no rau nyuag yaus wb ob leeg ntawm no, wb mam li ua zoo mus nrhiav thiab coj kom tau nws los. Zeej Yim thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd neb cia li maj nroos mus nrhiav kom thoob plaws txhua txhia qhov chaw, txawm pom thiab tsis pom li cas los kav tsij maj nroos los ceeb toom rau kuv. Ces Liab thiab Dub nkawd thiaj li hawm zog thiab hais tias, Txaus txiv huab tais. Ces nkawd txawm tawm mus lawm. Thaum no lub Kav Tsawb thiaj li txav los ze zog rau ntawm Zeej Yim. Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, vim li cas tus neeg uas nws twb lees txais thiab yuav los pab koj, koj tsis yuav? Tus neeg uas nws twb tsis txaus siab los pab koj, cas koj ho ntxaub thiab npuab nws qab tshob ua luaj li? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tus neeg uas nws ntxeev siab tau rau nws tus thawj, txawm kuv yuav coj los ua kuv tus tub qhe los laus hnub nws yeej ua ntxeev siab rau kuv. Tus neeg uas nws tsis kam ntxeev siab rau nws tus thawj txog qhov txoj sia tu nrho, cov neeg no nrhiav qhov twg los yeej nrhiav nyuaj. Yog hais tias koj muaj lub tswv yim ntxias tau nws los ua koj tug thiab hlub nws kom txog qhov nws ntseeg siab koj, cov neeg no txawm tuag kiag los nws yeej tsis tso koj tseg. Zeej Yim paub hais tias tus neeg twg nws tsim nyog yuav rub los nyob ntawm nws ib sab, nws paub hais tias tus neeg twg tsis tsim nyog yuav coj los nyob ze yus, thiab nws paub lub tswv yim uas yuav ua kom lwm tus tuag siab rau Zeej Yim tej lus. Thaum no lub tag nrho Zeej Yim cov tub rog muaj coob kawg nkaus, vim hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj tuag lawm ces nws cov tub rog tsuas muaj rau caum tawm txhiab leej. Sawv daws tsis muaj huab tais, tsis muaj tus coj, ces sawv daws cia li nyo qhau taub hau rau txiv huab tais Zeej Yim tib leeg lawm xwb. Tiam sis txhua txhua yam no los twb vim yog muaj Mooj Tab. Mooj Tab yog tus nyob nram qub qab thiab pab tag nrho txhua tsav txhua yam rau Zeej Yim. Zeej Yim yeej paub zoo txog qhov ntawm no. Ua cas tam sim ntawd txawm hnov lub nruas txhib kev tsov rog nrov toog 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 tam sim ntawd lub Zeej Yim thiaj li poob siab nthav, leej twg tseem tshuav ib pab nyob qhov twg yuav tuaj tsoo lub nroog ntawm no thiab. Ces tam sim ntawd ib tug tub rog thiaj li khiav tso sa ntws los txhos caug ntua thiab hawm zoj hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, tam sim no muaj yeeb ncuab tuaj txog sab nraud thiab coj tub rog tuaj 30 txhiab leej. Zeej Yim thiaj li hais tias, Leej twg yog tus tuaj? Thaum no tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Raws li tus chij uas tsa tuaj lawm yuav yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tus tub uas lub npe hu ua Vwj Loov Thaij no. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Vwj Loov Thaij no, Vwj Loov Thaij yuav tuaj ua dab tsi tsam no? Cia rau kuv mam li tawm mus saib seb. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li tawm plaws tuaj txog rau sab nraum no, ua ciav Vwj Loov Thaij tus thawj hau rog twb nthe nqho hais tias, Txiv huab tais Nyiaj Looj, ntawm no yog tsab ntawv tso cai cia li qhib rooj vag tam sim no. Yog tsis li ntawd txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tso nws ib nthwv tub rog tuaj tsoo kom koj lub nroog ntsoog kom tag nrho. Zeej Yim tshwm plaws rau puag saum tus ntsa yeej, nws thiaj li qw nrov nrov hais tias, Vwj Loov Thaij, yog koj xwb los sav, tub rog cia li qhib qhov rooj rau. Thaum no cov tub rog thiaj li qhib kiag qhov rooj, Vwj Loov Thaij txawm xav zoj, Zeej Yim no los? Zeej Yim ho nyob hauv lub vaj loog no tau li cas? Ua ciav thaum tawm plaws tuaj cas yog Zeej Yim tiag. Vwj Loov Thaij thiaj li nqis plhuav saum nws tus txiv nees los khiav tso sa ntws los. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tij laug Vwj Loov Thaij, yog koj tiag los sav? Yog koj tuaj ntawm no muaj dab tsi? Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kuv txiv tau tshawb fawb tau qhov tseeb qhov pov thawj uas txiv huab tais Nyiaj Looj tau ua txhaum lawm. Yog li no, hnub no kuv txiv thiaj li tso tub rog rau kuv coj tuaj ntes kom tau txiv huab tais Nyiaj Looj coj mus teem txim no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv huab tais Nyiaj Looj no los? Nws twb tuag lawm, tiam sis koj tuaj txog lawm ces los lawm hauv vaj loog no. Thaum no lub Vwj Loov Thaij thiab Zeej Yim nkawd mam li sib tham txog ntawm qhov hais tias tej teeb meem no tshwm sim los li cas. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li pom zoo hais tias yuav tsum yog Mooj Tab yog tus nqis tes. Vwj Loov Thaij thiaj li nug rau Zeej Yim hais tias, Kwv Zeej Yim, es yog vim li cas Mooj Tab thiaj li khiav mus lawm mas? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv los kuj tsis paub thiab. Tsim nyog lawm Mooj Tab yuav tsum nyob ntawm no tos, vim rau qhov Mooj Tab twb ua lub hauj lwm tiav log lawm, tiam sis cas nws ho khiav mus. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kwv Zeej Yim, koj puas tau ua dab tsi rau Mooj Tab chim hlo li? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis tau, kuv yuav ua dab tsi tau rau Mooj Tab chim, kuv tsuas hais lus zoo zoo xwb. Tsis paub hais tias ntshe Mooj Tab ho raug leej twg ua chim qhov twg los xwb thiab no lauj. Ua ciav tam sim ntawd Dub txawm nkag plho los rau hauv lub tuam tsev ces los txhos caug ntua thiab hais tias, Txiv huab tais, peb twb mus nrhiav pom tus poj niam uas koj hais ntawd tiag, tiam sis tsis paub xyov yog ua li cas peb yeej tsis muaj leej twg txav tau ti nws hlo li. Tsuas yog muaj kuv tus kwv liab tib tug xwb uas thiaj li nam zog thiab txav mus tau ti rau tus ntxhais ntawd xwb. Tiam sis tam sim thaum uas kuv tus kwv liab chwv kiag tus ntxhais ntawd xwb, nws cia li ntog nrov poog lawm. Tam sim no nws yeej meem piam tsis hnov li lawm. Ho nyob li ntawd peb sawv daws zoo li txhav tag. Txog txij peb sawv daws rov qab feeb meej rov qab nti tau, thaum no ces tus ntxhais ntawd twb ploj rau twg lawm, tsuas pom kuv tus kwv liab pw tib pob nrov piam yeej tsis hnov ntuj hnov teb dab tsi li lawm. Peb thiaj li muab nws ris los txog ntawm no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd thawj tub rog liab nyob qhov twg? Thaum no Dub thiaj li hais tias, Nws nyob rau sab nraud txiv huab tais. Zeej Yim txawm hais tias, Coj nws los ntsib kuv hauv no seb. Ces thaum no lawv thiaj li ris hlo thawj tub rog liab coj los tso kiag rau pem Zeej Yim hauv ntej. Zeej Yim thiaj li nqis plhuav saum nws lub rooj huab tais los. Thaum no Zeej Yim txawm los tuav nkaus rau liab txhais tes tam sim ntawd. Ua ciav lawv sawv daws ntsia kiag rau Zeej Yim, cia li txhav tib ywm, yeej tsis nti li lawm ntag. Thawj tub rog Dub thiaj li hais tias, Txiv huab tais, txiv huab tais, koj puas ua li cas? Tiam sis tam sim thaum ntawd Zeej Yim hnov kiag Mooj Tab lub suab hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv twb xav hais tias ua ib siab txiav ko taw mus es txhob nco txog koj lawm. Kuv tsis tau hais ib los rau koj, tiam sis koj yeej paub zoo hais tias kuv hlub thiab nyiam koj npaum li cas. Tiam sis tus uas koj xaiv ntawd tsis yog kuv lawm ces kuv tsuas thov kom koj thiab Kub Ci neb ua lub neej zoo zoo xwb. Kuv thov txim uas kuv nyob tsis tau ze ntawm koj ib sab ntsia koj ua neej nrog lwm tus. Koj tsis txhob txhawj os, kuv yuav tsis cia kom kuv tus kheej muaj mob tshaib plab thiab sab li. Kuv yuav tsis cia kom kuv kho siab nyuaj siab. Koj los ho saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab nawb. Thov kom Kub Ci neb sib sib hlub xwb os. Mooj Tab os, nws siv nws cov txuj fij tsab xov no los rau Zeej Yim lawm xwb. Thaum no ua rau Zeej Yim zaum ntua, ho tus thawj tub rog liab uas pw tib pob nrov piam tsis hnov ntawd cia li xeev kiag rov qab los npaum nkaus li pw tsaug zog xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, puas yog koj nkag siab kuv yuam kev lawm? Cas koj yuav siab phem ua luaj li? Koj twb hais tias koj muaj tug lawm no ne. Thaum no Zeej Yim xav zog ces twb lig. Qhov tseeb tiag Mooj Tab nkag siab yuam kev Zeej Yim thiab Kub Ci nkawd lawm. Ces thaum no lub Zeej Yim txawm hais tias Mooj Tab yuav khiav mus lawm los? Thaum Zeej Yim hnov dheev li no ua rau Zeej Yim nws ib ke mob siab thiab ib ke ho zoo siab. Nws zoo siab hais tias qhov tseeb tiag Mooj Tab nws nkag siab yuam kev, es nws thiaj li hais li ntawd tawm mus xwb. Qhov tseeb tiag ces Mooj Tab yeej nyiag hlub nyiag nyiam Zeej Yim ib yam li Zeej Yim nyiag hlub nyiag nyiam Mooj Tab thiab. Thaum no Zeej Yim ib ke zoo siab, tiam sis nws ib ke mob siab hais tias ua ciav Mooj Tab ho mus lawm. Txawm li cas los Zeej Yim yuav tsum nrhiav kom tau Mooj Tab xwb, nws yeej tsis yog ib qho nyuaj rau Zeej Yim, vim Zeej Yim yeej ntaus nqi tau lawm hais tias Mooj Tab yuav mus qhov twg rau qhov twg. Thaum no ua ciav tam sim ntawd Dub tam sim nthe nqho rau liab hais tias, Ua ciav koj tseem feeb tsis tau meej thiab na, twb yog txiv huab tais pab koj ntag los mas, kav tsij ua tsaug rau txiv huab tais tam sim no. Ua ciav Zeej Yim mas tig saib kiag rau Dub thiab liab nkawd ob leeg mas pe kuj pe, ua tsaug kuj ua tsaug. Ua tsaug txiv huab tais, koj tseem pab kuv tus kwv liab thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, tsis txhob ua tsaug, qhov tseeb tiag tsuas yog thawj tub rog liab nws tsaug zog lawm xwb. Kuv mus chwv es nws ceeb nws sawv xwb, tsis ua li cas. Tiam sis Dub thiab liab nkawd yeej xav hais tias yuav tsum yog txiv huab tais pab lawm xwb, tab sis qhov tseeb tiag ntawd yog Mooj Tab cov khawv koob. Ces thaum Dub thiab liab nkawd tawm los mus lawm, liab mam li tham qhia rau Dub hais tias, Tij laug, cov puas tab ntawd kuv los npau suav ib tug npau suav mas tu siab kawg nkaus li thiab. Kuv npau suav hais tias muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib nyiag nyiam los ntev ntev, tiam sis ib tug tsis qhia ib tug. Txog tom kawg tus hluas nraug thiaj li mus muaj dua ib tug hluas nkauj tshiab. Ces tus hluas nkauj uas nyiag nyiam ntawd tsuas tau tib qho mob mob siab. Txog tom kawg ces nws thiaj li ua ib siab ncaim mus lawm xwb tiag. Tus tij laug Dub thiaj li hais tias, Me kwv, ua tub rog ntev dhau lawm tsim nyog wb yuav tau nrhiav yuav poj niam thiab. Koj saib koj seb mas npau suav ua lwj ua liam txog hluas nkauj tag li lawm thiab. Liab thiaj li hais tias, Tij laug, tiam sis kuv npau suav zaum no cuag nkaus li yog tseeb tseeb li hos, cuag nkaus kuv twb ua yog toog pom. Dub thiaj li luag thiab hais tias, Peb muab koj kwv hnyav mus ntawd koj tseem npau suav tau thiab. Yog kuv paub hais tias koj npau suav zoo npaum ko ces ntshe kuv twb tsis thab kwv koj los muab dej ywg koj lawm xwb os. Thaum no Zeej Yim nws paub qhov tseeb lawm. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kwv Zeej Yim, koj tso cov tub rog no mus caum Mooj Tab los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog, tiam sis tej zaum Mooj Tab yuav tsis rov qab los lawm. Cia rau kuv mam li mus nrhiav mus caum kom tau Mooj Tab. Nyaj tsis ntev no xwb kuv yuav mus nrhiav tau lawm. Kuv paub hais tias Mooj Tab nws yuav mus qhov twg. Ces Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Yog lawm, tiam sis ua ntej no koj yuav ua txoj twg ua ntej mas? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tam sim no kuv twb tau txhua yam raws li kuv lub hom phiaj lawm vim yog muaj Mooj Tab pab kuv. Yog li no kuv yuav mus coj kuv niam thiab kuv txiv nkawd los tso. Yog thaum twg mus coj tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd rov qab los lawm, kuv mam li mus nrhiav kom tau Mooj Tab. Tij laug, kuv xav hais tias kuv yuav mus thov kom tau Mooj Tab los ua koj niam ntxawm no. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Yog, kuv ntsia Mooj Tab nws hlub koj kawg nkaus li, thiab Mooj Tab yog ib tug ntxhais uas muaj tsab peev xwm, tsis tas li lub ntsej lub muag los tseem zoo nkauj rhib thiab, tsuas yog hais tias nws cov plaub hau dawb lawm xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog, kuv tseem tu siab kawg, thaum ntawd kuv tseem seev ib lo li ko rau Mooj Tab tau hnov, ntshe nws twb tu siab lawm. Zeej Yim hais li no, nws rov qab xav zoj txog puag thaum ntawd muaj ib zaug nkawd sib sib swm. Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv saib saib koj has cas zoo nkauj kawg thiab lauj yom, tiam sis ua ciav koj cov plaub hau ko ho dawb lawm, tsis phim koj li. Thaum Zeej Yim hais li ntawd twb ua rau Mooj Tab plhu liab tag, tiam sis thaum Zeej Yim hais tias Mooj Tab cov plaub hau dawb tsis phim Mooj Tab, ua rau Mooj Tab txawm tig hlo rau tom ib sab thiab ntshaus ntsho lawm. Tiam sis ntawd yog puag thaum uas nkawd tseem yog nyuam yaus, niaj hnub ua ke, sib tawb sib thab ua si xwb. Tab sis qhov tseeb tiag lo lus ntawd Mooj Tab cia ntsoov cia, txawm nws yuav ua zoo thiab zoo nkauj npaum twg los nws ntsia nws cov plaub hau dawb ntawd ces nws yeej tsis ntseeg nws tus kheej li lawm. Zoo li nws lub peev xwm cia li ploj kiag tag nrho ib nrab li lawm thaum nws pom nws cov plaub hau dawb ntawd. Ces Zeej Yim thiaj rov hais rau Vwj Loov Thaij hais tias, Thaum ntawd kuv tau seev ib nyuag lo li ntawd, tiam sis tam sim no kuv ho tig nyiam Mooj Tab cov plaub hau dawb ntawd. Nws ua rau Mooj Tab yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas tshwj xeeb tshaj li lwm lwm tus. Nws ua rau Mooj Tab muaj ib tug xav lees zoo nkauj tshaj li luag tej lwm tus. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Yog los mas. Zeej Yim thiaj li hais tias, Es tij laug Vwj Loov Thaij, nyob li ntawd koj ne? Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Nyob li ntawd kuv los, kuv twb muaj kuv ib tug hluas nkauj zoo zoo. Kuv xav hais tias noj 30 xyoo no xwb, tej zaum kuv yuav mus npaj tshoob npaj kos, tuaj nqis tsev hais yuav nws mus nrog kuv nyob. Zeej Yim thiaj li hais tias, Los, maj maj na, tsam kuv ua ntej koj lawm. Tiam sis tij laug, koj sim qhia kuv seb tus koj hais ntawd nws puas yog Kub Ci? Vwj Loov Thaij thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, Koj paub tau li cas? Zeej Yim thiaj li hais tias, Paub los mas, Kub Ci nws tham txog koj tas li xwb, thiab txhua txhua lub sij hawm nws yeej muaj kev kaj siab thaum tham txog koj. Thaum no nyob li ntawd ntxhais huab tais Ntshiab Siv thiab Kav Tsawb nkawd, Kav Tsawb nws ci tsis tau ntxhais huab tais lawm, tiam sis ntxhais huab tais paub hais tias Kav Tsawb yog leej twg lawm, ces ntxhais huab tais thiaj li txhob txwm txib hauj lwm ntau ntau rau Kav Tsawb tag zog. Tiam sis Kav Tsawb nws yeej txaus siab hlo yuav ua txhua yam raws li ntxhais huab tais tau txib. Tej yam hauj lwm uas yog hauj lwm poj niam xwb los ntxhais huab tais yeej txib txog thawj tub rog Kav Tsawb tib si. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, muaj qee yam hauj lwm nyuam yaus. Thaum no ntxhais huab tais nws tseem tab tom pleev pleev nws cov rau tes, ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog koj tsis xav ua kuv cov hauj lwm los? Thaum no thawj tub rog Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tsis yog li ntawd ntxhais huab tais, twb yog qee yam hauj lwm nyuam yaus xav hais tias cov ntxhais qhev los yeej ua tau. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tiam sis kuv xav txib koj. Thaum no Kav Tsawb nyob nraum ntxhais huab tais nraub qaum, nws yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa muag los ntsia ntxhais huab tais lub ntsej muag hlo li. Thaum twg yog hais tias nws nyob nraum nraub qaum lawm, ces nws kuj nyiag ntsia tom ib cag tuaj mus rau ntxhais huab tais thiab. Tiam sis yog thaum twg ntxhais huab tais tig hlo los mas Kav Tsawb yeej nyo hau nyem thiab đau muag lawm lawm xwb. Tsis yog hais tias nws ntshai ntxhais huab tais, tiam sis qhov tseeb tiag nws txaj muag. Kav Tsawb nyuam qhuav ua hauj lwm tsis tau tas, ntxhais huab tais twb tham nws cov rau tes tag, ces ntxhais huab tais txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Tsis nco qab lawm, los tom no kuv txib dab tsi rau koj seb. Kav Tsawb thiaj li xav zoj hais tias, Txawm sis muaj dab tsi txib lawm thiab, cas yuav muaj hauj lwm ua luaj li. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Koj saib tod na, kuv xa tau lub paj tod. Kav Tsawb xav zoj rau hauv siab hais tias, Lub paj xwb, tseem yuav kom kuv mus de thiab. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Koj puas hnov kuv hais, cia li mus de lub paj tod los rau kuv. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, tiam sis koj twb de tau ne. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li qais tes ntso thiab txheem tes kiag ntawm pob tsaig. Ntxhais huab tais txawm nyooj lawv thiab hais tias, tiam sis kuv yog ntxhais huab tais na, koj puas paub hais tias kuv twb tsis tau ua ntxhais huab tais li no los tau ntev ntau xyoo heev lawm na? Thiab nyob rau lub vaj loog no zoo nkaus li kuv txib leej twg los lawv twb tsis tshua mloog li. Koj kav tsij mus de los rau kuv, tsis txhob cav lus. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li koj puas yuav kam qhia koj ob nqe tes taw rau kuv? Thaum no ntxhais huab tais thiaj li nyooj lawv thiab hais tias, ob nqe tes taw no los? Koj twb muaj txuj siab npaum ko, koj tseem yuav kawm ntawm kuv thiab? Kav Tsawb thiaj li hais tias, kuv cov txuj yeej muaj tiag los mas, tiam sis kuv tsuas yog kawm ntawm tub huab tais Zeej Yim xwb, thiab cov txuj uas koj siv los tub huab tais Zeej Yim twb tsis txawj, nws thiaj yog peb Hmoob cov txuj tiag, yog li kuv xav kawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, tau kawg, tiam sis kuv yuav tsum tos saib seb koj puas yuav muaj lub siab ntev yuav kawm tau tiag. Yog tias koj lub siab ntev tsis txaus, kuv yuav tsis qhia rau koj. Thaum no Kav Tsawb ua tsis tau tes, ces nws thiaj li yuav tsum tau ua txhua yam raws li ntxhais huab tais txib tag nrho. Ntxhais huab tais zaum ib leeg ntsia rau Kav Tsawb, nws xav twj ywm hauv siab hais tias, nyuag neeg no kuj haj cav nquag thiab siab ntev kawg los sav. Ces nws txawm luag nws ib leeg rau Kav Tsawb. Kav Tsawb thiaj nthe nqho hais tias, koj luag kuv dab tsi? Txib hauj lwm rau kuv ua ntau no tseem luag kuv thiab. Ces hnub no lauj, Zeej Yim nrog rau ntxhais huab tais thiab thawj hau rog Vam Muas, lawv sawv daws nrog rau 500 leej tub rog, lawv yuav sawv kev tuaj mus tos txiv huab tais Maum Nyaj Lwm thiab niam huab tais nkawd nyob rau puag saum lub zos cuab kwv tij Hmoob Ntsuab. Ces tseg rau Kav Tsawb thiab Vwj Loov Thaij nkawd yog ob tug zov lub vaj loog uas yog lub nroog Laj Tsawb no. Thaum no cov tub rog tuaj coob coob ces tuaj txog ntua rau hauv lub zos cuab kwv tij Hmoob Dawb no, cov tub rog feem coob thiaj li tuaj so nyob rau hauv no. Ces Zeej Yim nrog rau thawj hau rog Vam Muas thiab ntxhais huab tais lawv nrog rau 50 leej tub rog, lawv thiaj li nce tuaj mus rau saum lub zos cuab kwv tij Hmoob Ntsuab. Thaum no cov kwv tij Hmoob Dawb xav zoj hais tias ua cas huab tais cov tub rog yuav tuaj coob ua luaj li, ces coob leej ntau tus tas zej tas zos, lawv thiaj li raws qab tuaj mus saib lauj. Ua ciav thaum lawv caum tuaj txog, tub rog tuaj puav tag nrho txiv huab tais Maum Nyaj Lwm thiab niam huab tais nkawd lub tsev. Thaum no sawv daws mam li paub hais tias qhov tseeb tiag, tus kwv tij Hmoob Dawb uas tau los nrog lawv nyob tau ntau xyoo nyob rau saum no, tus no ces txawm yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm ntag, tus uas lawv hu hais tias Puj Nyaj thiab Yawm Nyaj no. Thaum no sawv daws mas poob siab tag, xav tsis txog hais tias lawv twb nyob ua ke los tau ntau lub xyoo npaum li no, los twb tsis muaj leej twg paub hais tias tus no yog txiv huab tais hlo li. Thaum Maum Nyaj Lwm nyuam qhuav los nyob ntawm no, muaj qee leej tseem hais lus saib tsis taus thiab. Twb yog los tau ntev tom qab no, lawv pom tau hais tias Maum Nyaj Lwm yog ib tug neeg uas coj lus tog thiab muaj tsab peev xwm rau ntau tsav ntau yam, muaj chaw vam khom rau cov kwv tij Hmoob Ntsuab no, lawv mam li pib huab hwm Maum Nyaj Lwm los. Tiam sis xav tsis txog hais tias Maum Nyaj Lwm yuav yog txiv huab tais nyob rau lub nroog Laj Tsawb no hlo li. Cov tub rog mas thaiv tag nrho txhua txhua ces kaum tsev thiab txoj ncauj ke uas yuav nkag mus rau hauv. Thaum no niam huab tais mam qhib kiag qhov rooj tuaj saib, ua ciav pom ib tug tub hluas coj xub ntxiag nrog rau nws tus me ntxhais, thiab lawv qab ntawd yog thawj hau rog Vam Muas. Niam huab tais tib tug me tes taw tseem los los lauj kaub, nws saib zoj niam huab tais os ntsia ntsia rau Zeej Yim, ho Zeej Yim los ntsia ntsia rau nws niam. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv niam, yog kuv xwb os, kuv yog neb tus me tub Zeej Yim. Thaum no niam huab tais maj mam tawm tib tug zoo yam li lub zog ntaug tas. Zeej Yim thiaj li tso sav ntws nram no mus qaws lias nws niam thiab khawm nkaus nws niam rau hauv xub ntiag. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv niam, cas nej yuav los nyob txom nyem ua luaj li? Thaum no Zeej Yim niam, nws yeej tsis hais ib lo lus li, tsuas plhws rawv rau Zeej Yim ob sab plhu uas kua muag ntws si xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv niam, kuv rov qab los lawm, kuv twb los txeeb tau lub nroog Laj Tsawb. Koj sim saib seb lub nroog Liaj Lam tid los yog neb ntiag tug. Thaum no nyob rau puag saum lub zos cuab kwv tij Hmoob Ntsuab no mas ntsia pom thoob plaws rau txhua txhia qhov chaw ntawm lub nroog Laj Tsawb no tag nrho. Zeej Yim hais tias, niam, koj saib lub nroog tid seb yog kuv txiv neb ntiag tug. Lub nroog puag nrad los yog neb li, daim av no los yog neb li. Thaum no Zeej Yim ib ke hais ib ke taw tes rau qhov ub qhov no. Zeej Yim niam, muab kiag Zeej Yim sab tes qhau kiag coj los tua rau ntawm xub ntiag. Ua ciav Zeej Yim khwv khwv ob sab tes mas ntxig khuav xwb. Zeej Yim niam thiaj li plhws zoj rau Zeej Yim tej taub hau, thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, puas sab koj? Koj puas tshaib plab? Cas yuav khwv koj ua luaj li? Tej nroog ko, tej liaj ia teb chaws ko niam tsis xav tau os. Niam xav tau niam tus me tub xwb, niam xav tau niam ob tug me nyuam xwb. Los hauv tsev los nrog koj txiv wb nyob, los saib koj txiv wb, es niam ua ib pluag mov rau koj noj nawb mog. Thaum no niam huab tais nws quaj quaj tag zog, nws plhws zoj rau tub huab tais Zeej Yim tej taub hau, tej me plhu. Nws tus me tub twb loj tiav txiv, sib ncaim ntev tas no mas rov tau sib pom. Zeej Yim nws xav hais tias nws yuav ua txhua tsav txhua yam kom txaus siab hlo rau nws niam thiab nws txiv nkawd, kom thaum nkawd pom nws nkawd thiaj li yuav zoo siab. Tiam sis niam thiab txiv txoj kev ntshaw ces yog xav nrog tej me tub me nyuam nyob ua ke, xav pom tej me tub me nyuam muaj lub suab luag. Txawm txom txom nyem khwv iab khwv daw xwb los sawv daws nyob ua ke, sib tham luag ntxhawv ntxhi, koom ib vaj ib tse, qhov no yog cov laus txoj kev sov siab. Thaum no Zeej Yim thiab ntxhais huab tais nrog rau nws niam lawm thiaj li nkag los rau hauv tsev. Zeej Yim saib zoj ua ciav nws txiv pw tib tug ntsej muag daj tsuv. Ua ciav zaum twg Zeej Yim los pom nws txiv los nws txiv twb sawv tsis tau ntawm lub txaj li. Thaum no lauj, Zeej Yim chim chim siab tag zog, Zeej Yim los txhos caug ntua thiab Zeej Yim quaj quaj rau nws txiv. Zeej Yim txawm hais tias, Kuv txiv, kuv twb rov qab los lawm, kuv yog koj tus me tub Zeej Yim. Cas yuav khwv koj ua luaj li? Cas yuav mob koj ua luaj li? Kuv yuav ua li cas koj thiaj li zoo los? Thaum no lauj, Zeej Yim txiv ob tug ntiv tes co co lawm xwb, zoo yam li nws hnov Zeej Yim hais lus los nws rua tsis tau qhov ncauj los nrog Zeej Yim tham. Thaum no Zeej Yim los nyob tau ib hnub, ces Zeej Yim thiaj li nug rau tus kws tshuaj uas tshaj li dua ntais uas Zeej Yim coj los zaum no. Tus kws tshuaj ntawd thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, ntsuas raws li txiv huab tais tus mob no lawm, mas ntshe txiv huab tais yuav nyob tsis dhau xyoo no lawm na. Xav hais tias tseem ntev kawg, tiam sis cov tshuaj uas yuav coj los kho txiv huab tais tus mob no ntshe yuav nrhiav tsis muaj lawm, thiab ntshe yuav tsis muaj ib hom tshuaj twg kho tau. Koj yeej meem hlub thiab saib xyuas koj txiv kom zoo lawm xwb. Zoo caij zoo nyoog, zoo hnub zoo hmo koj txiv yuav sawv tau los zaum thiab tham los puav lus. Tiam sis lub sij hawm uas koj txiv sawv los ntawd yuav maj mam nrug deb zuj zus deb zuj zus. Thaum thawj ces ntshe yuav ib hlis twg sawv ib lwm, tiam sis ntev thiab ntev ntshe yuav ob hlis peb hlis sawv ib lwm lawm xwb. Thaum no Zeej Yim nws ntxhov ntxhov siab, nyuaj nyuaj nws siab kawg nkaus. Zeej Yim nws ncig zoj qab vaj tsib taug rov qab los xauj los nws txiv yeej pw tib tug ntsej muag daj tsuv xwb. Thaum no Zeej Yim niam xav zoj hais tias tsis qhia los ua ciav Zeej Yim yuav nyuaj siab ua luaj li. Qhia los ntshe haj yam yuav rov qab nyuaj rau Zeej Yim xwb, xyov yuav ua li cas. Ces Zeej Yim niam xav xav, Zeej Yim niam tawm tuaj nyob ntawm qhov rooj ntsia rau nws tus me tub cas zaum khooj ib leeg quaj quaj puag nram hauv paus ntoo xwb. Ces Zeej Yim niam thiaj li tuaj nrog Zeej Yim tham. Zeej Yim niam txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, koj txhawj txhawj koj txiv ces niam qhia ib tsob tshuaj rau koj nawb. Puag thaum ub koj yawg koob thiab pog koob nkawd cog tau ib tsob tshuaj, tsob ntawd yog ib tsob paj txiv duaj. Cuaj lub xyoo twg mas mam li txi ib lub txiv xwb, tiam sis peb tsis teb tsaws chaw ntau qhov los tau ntau lub xyoo no lawm, mas tej zaum tsob txiv duaj ntawd yuav txi ntau lub txiv lawm. Tsob txiv duaj ntawd nws zoo 12 yam mob tag nrho, nws yog ib tsob kua muag tsuas uas zoo kawg nkaus. Cov nplooj xwb los yeej zoo tshuaj, lub paj mas haj yam zoo tshuaj, lub txiv kiag ces yog kiag lub kua muag tsuas lawm ntag. Nws nyob rau puag nram Sov Tshoj, nyob rau hauv lub zos hu ua lub zos Tsua Twm Tswb. Thaum ub yog ib lub nroog loj hu ua lub nroog Tsua Twm Tswb no. Nws yog peb tsob noob, peb tsev neeg mas thiaj paub xwb. Yog hais tias li cas los koj xav kho kom koj txiv zoo, koj rov qab mus nrhiav tsob txiv duaj no nawb. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.